Moilan te nap mei. Teman te hipak kenangpu khei. Khongkümpu te address yengolak. Hüyangpoi hatüo me jemtapu, Pastor woiyange, Reverend Pastor woiyange jemtapu Christian ümeilan. Üwangne Kahwang te minyongpu phanang. Hüyange Pastor hei deaconlan te minyongpu phanang. Üte, hatüo kihpu hipak phapu jingne report, ministry report phalak jingne hipak phapu jingne, minyongpu phanang. Teman moilan meiye jailak jingne taowe Nagamese me ngaolak. Tao Konyak ngao me ngao kema hipak-a yong lalak ki ngohnang, tüokhei Nagamese me hei fast fast me ngaolak. Tao moi Bible passage ekta ena puri ase. Namaik hujur hijulik tuger pi bukti hi jatan. I can do all things through Christ who strengthen me. Etu toh Bible passage toh ami yate para naja agete ami laga theme karne bonai kena ami Mongolia te pungjise. Pungji kena aji apni khan la osor te enaka bhal para khara kurina ase. Etu toh dusra nohoi, apni khan laga prarthana para, apni khan para ami laga naam dhuri kena prarthana kuri thaka para ami aji yate bhal para pungji na ase de koa etu apni khan ke janai di ase. Time te kheta ase, time short ase, etu ami sita ministry report te na jai dibo. Greetings, puila greetings ani di ase. Etu ami la team members khan ase etu. Ekta side phale la. Moi la team members khan ase etu khan toh, aro ekta toh hoile ami laga local pastor ase, ami local church te jai thaka la pastor ase. Tai khan para ami kot te jaile bi, kot te pungjile bi, tai khan la greetings toh koi dibi de, napahori na koi dibi de koa ami etu, ami khan la team aro local pastor la naam para apni khan ke greetings etu janai di ase. Ami la ministry report toh enaka ase. Ami khan ekta jaga jaise, Hope koina, etu la jaga naam toh Hope ase, HOVD, Hope. Toh tate 2000 kilometer ami khan tate jaise. Aru etu jaga toh hoile ami, moi la first language and culture exposure laga jaga thakise. Tate ami already duibar jaina thakise. Duibar ja major te ami etu family ekta lote, najana family te bohi kena, tai khan lote khai kena, bohi kena, tai khan lote Isor kotha koina thakise. Etu time te last year toh etu Mongolia la etu city, Ulaanbaatar la city church khan para etu jaga te jabo koa huni kena ami bi, ena hoile toh ami bi ready ase, ami bi jabo etu jaga te toh koina ami ready hoina thakise. Kile koile etu jaga toh hoile sobse komti Isor kotha pungja jaga ase etu. Least rich area moikhan etu koi. Etu para etu jaga jabo, jaga jabole hoile toh ami bi ready ase koina ami laga team leader aro North East laga couple ekta, ami khan panchjon bi team leader la gari te uthi na ami khan 2000 kilometer enaka jaise. Enaka ja major te, etia Mon example koi ase, Mon te ahi ase koile Phuktong, Toimoi, rasta rasta te etu bosti khan thaki na, etu nisina ke ami khan bi rukhi na, tate bi gospel share kuri kena, ami khan ena ahise, rasta te dui rati ghumaise, ekbar toh muchor lote ghumaise, aro ekbar toh ekdam dust stone thaka, pathor pathor thaka jaga te ami khan ena ghumaise. Ena kurina rasta te gospel share kuri kurina ahi na, moikhan kita Mon pungjise, Mon pungja time te ami khan group bhag kurise. Group bhag kurina ami khan 75 jon thakise. Aro etu toh kile 75 jon ase koile toh Korea para bi ekta team ahise. Tai la team toh hoile Good News Society koina tai enaka ahise. Toh moikhan material bi tai khan la dhuri kena enaka Mon nisina jaga te pungjise, pungjina ami khan group bhag kurina, etia bosti bosti bhag kurina jaina, etia Mon village te, Hongpoi village te, Chui village te, Lenga village te, koina ja nisina jai kena ami khan gospel share kurina, ghurai ahina, Mon te ghurai ahise, Mon te ghurai ahi kena, aru Mon town nisina te bi ami khan gospel share kurise, share kuri moikhan ekta program rakhise, tate program te ki rakhise koile ekta dance and music program ase koina gospel share kurina Mon town nisina te share kurina bera piche te, tahan ke ticket di kena etu din te Friday rati te ami khan na program ase de ahibi koina tahan ke invite kurise. Enaka invite kuri thaka majot te last te etu pastor ase, tai meeting te jaise ami khan. To tai pra last te gospel share kuri kena ami khan etia Ishwar manu, Ishwar lobole, Jesus ke accept kuribole kiman jon manu ase uthibi, forward ahibi koa time te more than 300 manu ahi kena tahan Ishwar accept kura etu ami khan ke etu janai di ase. Next te hoile ami etu ministry ja majot te dui surprise aro khushi pa toh ki ase koile, etu buri dikhi ase lal, etu ami green pra kuri na thaka toh. Moi kita etu jaga te jabo, etu la family te ami buhi thake, taikhan la family te khabo, taikhan la family te buhibo, khumabo, enaka taikhan ke modot kurina thake, aro parise koile toh Bible passage khan bi share kurina, gospel share kurina na thake. Hoile bi etu tin bar jabo la te toh etu pastor pra tai ke gospel share kurina, apni Ishwar lobole ready ase nai koa time te, tai ami ready ase koina koa ami mon ekdam khushi pa. Aro mota ke hudisile, mota toh ami eta toh ready nai koina mota toh eta accept nukuri na ase, etu pra nurukhi kena tai la mota karne bi pray kuri dibi. Buri toh hoile eta Ishwar ke accept kurina tai church bi jabole shuru hoina ase. Aro etu buri toh hoile ami photo khichi thaka toh ami bishi surprise kha toh, iman buri ase, kiman years ase koise, 82. Hoile bi 82 buri, 2000 kilometer bhabna kuribi, bus, mini bus, pastor pra, etu pastor pra chola mini bus te buhi kena ahina tai bi ministry karne mon di kena aha dikhi na ami encourage howa, ami nijor ke ministry hoile toh mon di ase koile toh buri, bacha, baba, dangor eku nai, sob manu kuribo paribo koina etu dikhi na ami encourage pa, ami khan ke etu photo etu dikhai di ase. Next etu hoile ki ase koile ami kuri thaka Imin Orgamal Ministry koina ase. Etu toh city pra more than 7, 10 kilometer jai kena ase. Etu jaga te ami, moi laga former team leader, Australian, moikhan pra shuru kurise etu ministry toh. Kuri kena etu bacha khan toh gospel ekbar bi nuhuna khan ase. Aro etu tate 25 to 30 bacha khan nishina ase. To ami khan tate ministry kuri na Ishwar la gana sikabo, music sikabo, aro history khan kobo, craft banabole dibo, ena hoina ami khan games khelibo, ena hoina ministry kuri thaka ase. Tate aro etia toh church building bi shuru kuri jai ase. Aro etu toh etia church building toh olop jhamela olai kena rukhi kena ase, etu pra narukhi kena pray kuri dibi. Aro etu ministry kuri thaka time te ami ke ekdam doubt ekta thakise, doubt aro worry ki thakise koile, moi Ishwar ke bi khushi nathakise. Ishwar, ami ite Mongolia te aha toh fruitful hoi ase na nai o? Ami etu bacha khan ke sikha toh aro ministry kura toh tahan jani ase na nai o koina ekdam mon te khushi nathakise, doubt ahise. Ena doubt ahi thaka time te etu flower dikhi ase apni khan, etu flower bi moi logote bishi sal thakise. Moi tai ke toh etu flower ke pani bi de aro care bi kore, hoile bi eku meaning nai, eku nathake, ki ekla flowers najane. To ekbar toh ami bhabna bi kurise, etu flower toh meaning nathaka ase, phelai dibo niki koina bi bhabna bi kurise. Hoile bi ek din, ek hapta karne ami ministry trip ja time te, kita moi ek hapta buhi kena ghurai ahise, etu time te flower toh ekdam bhal olai na thakise. Etu dikhi na ami mon te aha toh, ami pra iman care kura, pani di na thaka, pani di na rakha, etu flower toh meaning nohoi toh, meaningless toh nohoi toh, etu flower toh iman sundur ase toh koina ami surprise kha. Aro etu nisina ministry la next week te ami khan kita etu children ministry jaise. Children ministry ja time te moikhan craft karne tahan ke kiba toh banai na tahan ke color kuribole de. Hoile bi this time toh ami khan eku kiba kuribole thaka nai, etu apni khan ki banabole mon jai banabi. Apni khan la mon te ki ase, etu khuli kena banabi koa time te bacha khan pra tahan etu cross banai na dikha toh ami la mon te ekdam chuise. Etu kina chuise koile toh ami khan pra kura ministry toh fruitful toh ase. Ami khan pra kura ministry toh bacha khan la mon te bi uthi ase. Aro ami kobole napare, sob bacha toh bhal hobo koina ami guarantee dibo napare. Hoile bi ami bisas ase, etu 30, 25 jon te, tinjon hoile bi, panchjon hoile bi, duijon hoile bi, tahan ekta future te bhal ministry hobo. Bhal pastor, nohole bhal missionary olabo koina ami ekdam akha kura, Isor ami ke kotha kura etu apni khan ke dikhai di ase. Aro next toh hoile ki ase koile, Good Neighbor Society koina ase. Etu Good Neighbor Society toh NGO ase. Ami etu NGO te toh Mongolia te toh 18 years below ke toh kun pra bi religious khan sikabo napare. Religious khan sikaise koile toh, thurise koile apni toh jail ase, nohole toh khetai dibo eneka ase. Hoile bi ami etu kita NGO to jaise, jai kena teaching kuri thaka mane student khan to bishi thakise first te to. Hoile bi aste aste hoi kena tahan komti hoise. Komti hoina tahan charjoni bachise. To ami bhabna korise, etu mission, ministry ni chari dibo ni bhabna kuri thaka mane, bacha khan charjon to ekdam narukhi kena ahi thake. Tahan mon dia dikhi na ami bi, tahan mon di ase, to ami bi mon di na kuribo koina etu bacha khan ke shape te etu ki ase koina cross khan dikhai dibo, aru nohole Bible passage khan like John 3:16, aru Matthew 3:33, aru Proverb 1:7, nohole Genesis 1:1, etu khan Bible passage loi kena English te tahan ke memorize kuri dibo, memorize kuri dia piche te mohan to ekdam sai ami tahan ke ena sikhai di thake. Ami etu kita ami etu slide bonai thakisile, ami etu slide bonai na thaka time te, tahan la picture to ekdam, etia to bacha thaka to 4 years ena hoi ja to, etia to dangor hua dikhi na ami bi bishi surprise lagi na. Aru ami la mon te ki ase koile, etu bacha khan major te ekjon ke to ami disciple kuribo. Isor icha hoile to ami ekjon ke to disciple kurina, tai Isor laga kam te pothabole koina ami mon te bi ekta bhabna enaka thaka ekta ase. Aru next te to ki ase koile, Bornur koina ami khan ekta ministry te short term karne jaise. Short term jai kena etu Switzerland pra ekta couple ahise, chokra chokri ahise, ahi kena tahan mohan ke bi ministry dikhai dibi na koa pra ami khan etu Bornur koina thaka jaga tate jaise, jai kena ami khan ministry kurise, children ministry aru women ministry kuri kena ami khan ena thaki thaka major te etu local manu khan ahi na ekta ghor te visit kuri jabo koina ami khan ke lui jaise. Lui jai kena etu ghor te ketia ami khan visit kurise, buri to buhi thakise, etu chuli nathaka etu mota ase. To mota nohoi, etu maiki ase. Ena buhi thaka ami para gospel share kuri dibi koa pra ami, moi English para gospel share kurise aru translate kura manu para ekdam bhal para Mongolia para translate kuri na Genesis para kinaka Isor para create kuri na ami khan pap te girise aru pap te gira to Isor Jesus Christ to kinaka ahi na ami khan la sin karne ahise, sin karne morise, ami ekdam bhal para samjhai dise. Samjhai dina last te ami Isor to accept kuribo na kuribo karne etu buri bi ami accept kuribo koina ami khan tai karne bi prarthana kuri na confess kuri dina ami khan ena ahise. Aru etu nishina ekta family te ja time te buri to tai to pisasi thakise, hoile bi bura to pisas nokori thakise. Etu nishina ami khan la team leader ba tai para gospel share kuri kena enaka ahai kena tai ke ami Jesus Christ accept kuribo nokuribo koa time te tai para etu bura ba ami bi accept kuribo koina ami khan pray kuri dia ami khan etu ministry etu bi janai di ase. Ami etu Bornur te to jai kena ministry kuribole bishi mon jai thakise, hoile bi 300 to 250 kilometer dur thakai, dur ase, aru tate to personal gari nathakile to jabo napare. Etu para, etu ministry to ami ekbar rukhi jaise. Rukhi jai na, etu city osor te thaka hi, bus para jabole para jaga te ami jai na ena ministry kurina ahi thakise. Next, etu ki ki ministry bishi, ministry khan bishi kurise, etu opor te English for Mission koina thakise, etu to Christian young youth khan ke ami khan tahan ke invite kuri kena English for Mission koina mission to ki ase sikhai dibo, aru etu bi English para sikhai dibo, English sikha nishina aru mission to ki ase ami khan tahan ke sikhai dia nishina English for Mission koina ami khan every Saturday jama kurina tahan ke etu English for Mission koina English sikha nishina aru etu mission to ki ase etu sikhai nishina ami khan etu ministry bi kuri thakise. Aru etu opor te mobilization koina mobi koina ami khan thakise. Etu mobi to ki ase koile local church pastor khan, local believer khan ke mati na gather kuri kena tahan ke bi mission to ki ase sikhai di kena aru every day, every time kita gather kuribo, ekta nohole ekta country laga picture khan ani na tahan laga kiba prayer point ani na ami khan pray kuri di na, ena pray kura la etu mobilization la etu bi janai di ase. Aru etu chokra dikhi ase ami khan etu cha khai, cha cup dhuri na thaka. Tai to hoile ekjon to moike team leader, team manu ekjon ma matise, ami ekjon manu e log kuri di mon jai, tai to bishi nisa re ase, ami kotha kuri dibi na koa para, chalo na, kile na jabo koina ami jaise. Jai kena ami tai kotha kuri na, gospel share kurina, etu time te tai bishi nisa thakise. To share kuri thakina ami testimony khan koi kena ki ki kuri tham tai bi ekdam kandi jaise. To ami bi tai dikhi na, tai laga life dikhi na, ami bi ekdam narukhi na kandi na ami jun ekta ekta ke pray kuri na thaka time te tai promise kurise, kali para moi ami rehab te jabo. Rehab te jai na tu moi tu kha tu chari dibo koina mohan khoraise, khorai ja piche te etu ami ke loi ja etu manu para ek din dui din hoina to tai to rehab te ase de, pray kuri di thakibi, ena hoise. Etu ami tai karne bi pray kuri di thakise. To ki hoise koile ek din to ami yate wapas, kita Nagaland te wapas ahibole thakise. Etu wapas naha kita ami la visa laga kiba to ami jai ase koina inform kuri dibo lage, etu ekta university te jaise, university te ja time te, etu bura toh, etu chokra toh tai, etu university te tiles lagai rakhise, enaka tiles lagai thaki na, moi tu bi dikha nai thake. To tai para moi ke dikhi na, "Hey, Aship," koina ahi kena tai para moi ke hug kurise. To moi bi tai ke hug kuri na, puila toh eman nisari khai na thaka toh manu toh, tai etu din toh kam bi nisa bi nokuri na, ekdam bhal hug kuri na, moi jun ekta ekta kotha kuri na, moi bi jabole ase. Aru moi laga journey karne bi pray kuri dibi de koina, tai ke ekdam bhal para dikha, ami etu khushi pa, etu apni khan ke bi janai di ase. Ministry toh bishi kurise, hoile bi, etia koi jaise koile toh, time bishi lobo, etu para ami etu short para koi di ase, aru nurukhi kena, apni khan kiman jon Konyak manu ase, aru Konyak ama baba, kokai bhai ase, sob ke ekdam ami khushi pa la, mashik bait la, Mongolia te koile toh mashik bait la koi, ekdam thank you la janai di ase, aru Isor para apni khan ke bless kuri dibi, aru etia koa nishina moi etu log, kita etu ami khan Mon town te etu situation aise, etu mane bon, rasta toh sob bon hoise, etu para moi Lengha busti te kunba family te pray kuri jabo koina ja time te tate ekta aunty para koa nishina na, apni karne toh pray kuri thaki toh hoise. Etu para hoi, ena koa time te hoi. Church te uthi na pastor para pulpit te uthi na, ufle Mongolia te sipsi koina ami khan manu ekta ase koise. Maiki na mota ase najane. Hoile bi sipsi koina ase, tai karne pray kuri dibo koa toh. Ami etu khushi la kotha he koi di ase. Tahan para moi la naam mati kena, apni khan moi la naam, maiki mota najanile bi, naam mati na pray kuri toh, atma te bi ami ke takat ahe, mangso te bi ami ke takat ahe, etu para nurukhi kena ami la ministry karne, nurukhi na pray kuri di thakibi de koa la etu ami ministry report aru apni khan ke ekdam khushi pa la etu short para apni khan ke janai di ase. Thank you. Moilan te nap mei. Kahwang ne minyong pha. Kahwang müktishiwa tampu. Lok ülaiye sha worship team-e ke woiye tailak. Yelakpe. Hatüo shong me. Kahwang ne minyong pha taowe. Moilan min me üwangne. Kahwang ngao ja hüke inang. Kahwang ngao lai mepu a. Youngwanpa mongmei ngaowang üngwintüoh. Kahtok üshei. Mongmei phei Youngwanpa shaoshantüoh. I shongte hemlok-e peikei. Youngwanpa-a Kahwang she shingya. Iye teman ling hüyange teman-a i jing. Teman-a i kahtalan. Hüyange i heijong mepu nyilan. Okay, Kahwang kahtalan-e. Kahwang müktishiwa tamme lok üleipu taowa yongpu moiman ngohnang. Sha worship team-e lok üleiye wange tailak jingne imante hipak pha tamnang. Hymn number 162, 162. Kahtoknyu üshei manshing manshing she. 343. 343. Kahwang Jesu minyong tüoh. F taopu ne meng kema, F taopu ne meng ka, teman moilan jamshe yong ka. Moilan te nap mei. Yelakpe Kahwang ne minyong pha ha. Worship team-e Kahwang müktishiwa tame lok ülei woi tampu jingne minyong phanang. Yelakpe numan üyin toishao Kahwange moiman pha. Taowe jinte wangshim phei Khrista me ishipu, nyiyompa me woipu Bumeinok shotjing. Hüyange Konyak Angjong chingnyu, Konyak hotan me chingnyoipu, KBCM me longmeilan me woiyangpu, ao, shenao yin, i üjao khümjing me, yelakpe ite minyong phalak jingne, i phapu üyinlao hi, i phapu pumata, i phapu mei i, i phapu yaha, hatüowe ite minyong phalak-a wangnangki she, i üjao khümjing yame peipulan moilante mongmeiye pon yahpu jai tamnang. Hüyange Kahwange moilante moimanlak. Hüyange jinte wangshim phei yilo angpu tenyihpu speaker, Bumeinok-e mongha me nyikpu kih-e hipak pha meya me wange tenyih te ngoi she, yelakpe Kahwang ngao temante ke tamhan tamlak jingne pei ngohnang. Tüokhei pangnyuha teman moilan moiman taowe, iye speaker pa yah peipu moiman ngaolan yah yalak jingne yoppu me tangke yo she pangnyuha to i tamnang. Hüyange speaker sher to minyong phapu tao jai tamnang. Sha jone tailak taitam tao hüke i haonang. Jongpa Paijai Changki, Associate Pastor. Üjao lai ja iyange yoplak Paijai Noktu, Deacon. Topu sailak hei takpulan jingne yoplak Pastor. Mission report phalak Paijai Jamong, Mission Secretary. Hemnyei japong loklak Brigade A, Bumeinok Choir, Brigade B, Zion Mission. 5, Kahwang ngao yah peilak speaker, 30 minutes. 6, toiteme yoplak ükhong she hatüo taitam ja phei me ja she jon tailak. Okay, moilan jamshe yelakpe i müktishiwa tampu, moilan-e Kahwang ngao yoi ütinglakpu, yelakpe ja iha, Apostle Creed, lampulan ütinglakpu ngaoshong hatüo epkei. Hem lai me üwangpa lai pha nyi hei tüoyange, lümshepu me taopu tüo teman moilan-e shingnang. Lampulan ütinglakpu ngaoshong, Apostles' Creed. Hatüo iye shoyang phei me, teman phei shaoshanpa, deaconpa Paijei Ujei Nokto, yop-e toikong wanglak jingne yop tonan pheng tannang. Hatüowa nang ju me nange ütinglakpu phei, hüyange nange monghampu phei, hüyange teman ütinglakpu ükengnyu yelakpe tüo Kahwang müktishiwa tampu jamshe ihunang. Moilan jamshe ha. Wangdang hüyange kahtok lingpupa, okpupa, Üpa Kahwang te tao mengnang. Hüyange i halompa, teman Youngwanpa Jesu Khrista te, aohi üjao yaha-e püm yekengpe ngai, wangngoipu naoya Mary-e pu, Pontius Pilate phang me shange pong, tangpem me ep, li hüyange mu, i yimjing te yu, nyih lüm me i lipu mepu yange yi, i wangdang te ong, hüyange Kahwang ipa okpupa yakja yi me shot-e ngohnang. Tüokhei i üyinlan hei lipulan ngaophenne yukelak. Tüote tao ütinglaknang. Tao üjao yaha te, wangphangnyuha üjao bumeinok te, üjaolan shüpshapu te, ünu winne okpu te, pümnyi she yange yelak te, hüyange üküm yenangpu üyin te taowe ütinglaknang. Toikong wange yeplak jingne she, shaoshanpa te hipak pha tamnang. Yop aipa taowe Kahwang ngao ja, hüke inang. Nyi shepupa Korinth üpong 5, üleng 18 hei 19. Hüyange Kahwang aowe yoi nyingnyingke toman Khrista kaiye mongken hahjeng tam, i mepu üshei ngohnang. Hüyange i mongken hahjengpu konnyüolak toi tomante pha. Hüke kahtanyuha te, iman-e ümeng jonpu iye yeleipe, yoi nyingnyingke mongken hahjengpu Kahwang Khrista me ngoh. Hüyange mongken hahjeng tampu ngao konnyüolak tomante pha. Kahwang te yop kenang. Hallelujah, wangdang me ngohpu Youngwanpa ütahpa Kahwang. Tenyih nang üjaopa yange yepu nyih, moiman-e tamme, tüopa khümjing ma-e nangte mengpalan, toman peiye ngohnang. Toman-e nang min yelupoi, nangte minyongpu üyong phapoi. Üjaopa Kahwang, toman-a nang halan-e jiyahpoi, yewang yengoi, yok yeshangpu kahtalan hei ngohnang. Tüokhei, toman yewang yengoipu ünu ümeng üshei nange wünne tamyang pha. Üjaopa Kahwang, tüopa Mon Town chingnyu me nyoipu Khrista nang bumeinok, KBCM nang halan, tenyih tüopa nyoijing me, nangte yop ükhüm me, nang ngao jaiye, nangte topu phalak jingne peiye ngohnang. Hüyange, nang nyingtoi me yelakpe yayonge tailak jingne, sapnyik taitam üyong tamyange, tüopa taitam jonlak jingne she toman peiye ngohnang. Sha-a me wange, ükhong woipa woiyange tüopa taitam namano taiwante, wangdang üjaopa Kahwang, meitam pükpu moilan-e, nang müktishiwa tamme, tüopa toi ling oklak jingne, nang üjao yaha üngan wong toman phei ome ngohkei. Ünyei ne ühoipa nang shaoshanpa-e, jintepu nang üyin ha üying tamhanlak jingne she teme ngohnang, nang shaoshanpa nange jonya, i kaiye nang ngao tomante nange nyüo tampha. Nang ngao jaipu phei jamjam she, toman yewang yengoipu, toman Yesu yemeipu mepu, nang tangte laiye, nange mongpu kih-e, nange mongpu lamnyu me, nange mongpu toi linglak jingne, nange teman moilan juteih mongjang phei, nange ngao pha, nange toi ling pha she, nangte yoppe topu-e. Tenyih linglak jingne she yahpeipu toishao, teman üyin nang yak te phanne pha-e, nang mepu wong yu-e, Jesu Khrista min me yoppu-e, tüolan üsheopa nang monge yao. Amen. Kahwang ne minyong phanang. Tenyihpu taitam Kahwang yak te phanne pha-e, moilan min me Kahwang mepu wong ünganyu yop tampu, shaoshanpa te yelakpe minyong phanang, Kahwange moiman pha. Taitam te leiyi ha, taitam number 2, topu sailak hei takpulan jingne yoppu woilak, nyiyongpa, pastor pa te hipak pha tamnang. Tenyih teman-e yahpeipu hatüo mission offering. Shaishepe peishao me Kahwang ngao yelakpe saki ne menglak jingne hüke inang. Hüpoi ümei linglak, hüya jamlak tapi. Hangjingne tüokihpu toi topulan kaiye Kahwang monghahnang. Sha teman phei shaoshanpalan-e, teman yahpeipu offering shaishepe namnolak jingne she hipak epnang. Hymn number 196. Tenyih teman yoppu ngaomük nyi lüm weke yoplak. Pray for the pending FNTA bill, as ENPO has been appealing to both Government of India and Government of Nagaland to expedite. Tenyih FNDA bill hanghipa manshopu ngoi ape, hatüo jingne yoppu me ompha she ENPO shotjing mepu, association khongkümpu te shonpu ngaolan. Prayer point ja tüo ngohnang. Nyishepu am, pray for divine intervention upon the Government of India and Government of Nagaland to make a way for the FNT. Kahwang-e üjaopa, pongte yu-e, teman phei Nagaland State hüyange Government of India te lam woipu kaiye FNT jingne lam eplak jingne yoppha she inang. Pray for the unity of ENPO people. Teman kahtalan ENPO wankon mong mepu, kanja mong jane shepsha ngohlak jingne yoppha she inang. Pray for God's wisdom and guidance upon the ENPO, tribal frontier organization leaders. Teman phei ENPO leaders lan, jat lepepulan jingne, yelakpe yoppha she hatüo lai pei ngohnang, hatüowa prayer point jane, taiyang, teman-e yoplak. Nyishepu ama, teman-e yoplak-a. Teman phei mission sponsors. Hangshinne ükhong hüyange individual noksa ngohnangki. Chingmei lam linge. KBCM me meitam ya mission sponsors pha peipulan. Yoi shotjing me niman ükhong hüyange noksa meitam yahpulan yonglak jingne shetongnang. Mission sponsors lan. Mission sponsors. Ükhong hüyange noksa. Ünyu monthly participation. Likyang lepi-e, hatüo jingne sponsor ne meangpei she yeje. Hüyangpoi likyang lepi-e, meitam ya mission jingne she pha peipu. Üyin noksalan-o yongkei, chingmei lam linge. Hüyange, likyang me yeje yahpu yo yearly. Wangpeng te tinok-a, nyi me jia, ja me jia, mission te hüko hüko phanang she phanne phapu dedicate ne meange, janyange likpu hatüo kihpulan ngohnang, ütam-a monthly phanang, ütam-a yearly phanang, ütam-a quarterly phapu, or twice in a year phapu ngohlak, hatüolan-o chingmei lam ling yonglak jingne she tongnang. Yongkei. Ünyu, occasionally, anytime, any amount. Halan phalak she janyange yenang. Hüyangpoi, aope jiyapoi, hangshin jiyapoi yoi, mission jingne, meitam yah peipulan, hatüolan, teman hatüowa topu moilan teman-e meangkelak. Tüo jingne, topu moilan-o yongha. The rest, teman moilan yongha. Tüo shao me yongpulan-a monthly, weekly, yearly, yeshikma missionary jingne, hatüo jingne, likyang me salary, hatüo amount she janyange partnership me likpulan ngenang. Hüyange ünyu üküm ne yongpulan, teman khong-a, hüke ityange she bumeinok te, hüke jamha ma, likyang te shepa yengohnok. Hüyangpoi teman-o üwon te shipnang, hüyange shui-o phanang, hüke meitam yahpulan, tüokhema minyane yengohnok, hüyangpoi meitam yahpulan teman ngohnang. Tüokhema mission me meitam yeyahpu, KBCM noksa aohe-o yenang, yonge mongmei tenang. Hüyange teman phei missionary shipshi, please raise your hand once again. Yak haonang missionary shipshi down there. I tenyih teman phei ome shunang missionary pa. Tüokhema missionary shipshi, Chingnyei, Jemtai, Mopa, ünyu Nokpang, ünyu mapu ngohnang. Hatüo kih-e, teman-e shonne angpu evangelist lan, missionaries lan, field me ngohpulan, hatüolan taitüolak, ünyu mission sponsors lan, meitam yahpulan. Teman üyin rededicate ne meange, jaja jingne, moiman yu tamme, yoplak, hüyange prayer number 1, ENPO-e, association lepepu-e, nyan, yoppha she peipu hatüo ngao me. Yahkei, nyishepupa me mission participation. Hatüo me rededicate ne meange teman jamshe yoppu hipak yaha. Hallelujah. Hallelujah. Üjaopa, üjaopa, ütahpa Youngwanpa Kahwang. Tenyih, hangshinne, nang shishao me teman peiye meitam yah. Wangdang Kahwang nang ünge ngohnang. Tenyih-a teman jingne KBCM Mission Week ngohnang. Hüyange hatüo Mission Week phei shuwe, Teman phei ENPO kaiye, FNT, hatüo wongpong ne mengpu jingne te movement wangyange taiye, hipak lao linge state sokari phei, hüyange India government phei ngaowe peiyangki. Hüyange üken ja te peiyange shaolinpu kih-e, shoyang phei kih-e, teman-e ünongpu hipak ja ngohyangki. Hüyangpoi ünyu shao, toishao-a, manshopu yaphan me, hüyange ülam-a ünyu khakshu eppe mantaipu yaphan me ngohwante, ünyei ne Government of India hüyange Nagaland State, hatüolan tang me Kahwang nange pongte yupha, hüyange nange mongpupa hanghe ngoh, tüopa ütah te ngaine tampha. Kahta te pangne tatam. Hüyangpoi Youngwanpa Kahwang, nange hei hanghepa mong tüopa hei ütah te ngaine tampha. Hüyange ENPO leaders lan, üwang mepu sha te ngoiye, aoyin aoshin ngoiyapei Kahwang nange moiman tampha. Hüyange ünyu ENPO mong mepu, phongjong menge yetaipe, kanja mongja ne shepe shapu phei leaders lan yong oklak wong yahkei. Hüyange toman jat hei li jingne, ngainyihpu, tenyihpu yaphan, shemeipupa Kahwang nange woipha-o yahkei-o she nangte yoppoi. Hüyange tenyih-a missionary lan jingne taitüonang. Ünyei ne teman phei om ngohpu shüpshe, Mongolia me toilingpu, wangnyak wangngai, tenyih i ünongpu ngohnang. I report ngeyange, pangnyuhalan minyong mongmeinang. Hüyange tüophei shiyong she Kahwang nang mongmeinang she ütinglaknang. Tüokhei me i kahshao ünyei jalon ne tampha. Hüyange chingnyei i mission toishao jalon ne tampha. Jemtai Nepal mepu mission toishao jalon ne tampha. Hüyange nokphan me, ünyu, ünyei ne nokti me, hanghepa missionary lan teman shon ang, Leinong me angpu, hüyange Eastern Konyak me, ünyu teman-e Arunachal me, ampu ken me, KBBB phei, NMM phei, meitam ya ütoiling, hatüo khongkümpu tangme Kahwang nange yelakpe ompu ngohpha. Missionaries lante nange yelakpe phane jonya. Hüyange shonpulan, hüyange phapulan, KBCM members lan ngohnang. Aohi üyin noksa to wangdang Kahwang, nang ahngching jingne mission jingne toilingpu me khai nyai tane tatam. Hüyangpoi pha peipu kih-e, ünyu tenyih yah peipu hatüo shehing ino. Jaowe tamme Kahwang nang yakte sheme tampoi. Mahpu yahalan jingne tüopa jone tai me, wangdang Kahwang nang minyonge phanpha yoppoi, tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen. Kahwange moiman. Hatüo me prayer request mapu pei ngohnang. Ütinglakpu jingne, hüyange hatüowa Kahwang khümjing. Tüoken me Youngwanpa Kahwang ngohnang. Hüyange i üjao khümjing me, ütinglakpu kahtalan, üjao kahtalan-e yoppu te, Youngwanpa Kahwange jane yelak. Takpupa-a yewang yengoipupa-o jin ok. Yok shangpupa-o jin ok. Wange ngoipupa, ok shangpupa-o jin ok. Hüyangpoi prayer request yah peipulan tangme, ütinglakpu ja ngohnang. Hatüo khümjing me, Kahwang kahtalan ngohnang. Hüyange iman-e yoppu jajang japu ne menge yetamlak. Kahwange jane ye peiyangki, tenapo jane yelak. Hüyange tüome nyanne peipu sha yeje. Hüyangpoi mei ime to nyaye, tak hei tenpu phei wong yenangpe, mongshang mongmengpu phei, ülam jai she kema ülam mapu jingne, tenap, taowa, Kahwang shongte, üyin, yah peiye yoppu ja yahlak. Taowa phalak she taipulan, aoyin aoshin ngohyahpei, ütinglakpu phei yoi shotjing me yelakpe yongpu oklak. Kahwange nang üyin te jonlak sha yonglak jingne she hipak epnang. Among the broken, Jesus walk. Nang kih-e, kih-e, mongjang paite ngohpupa me, hüyange i tüo kahtalan phei Youngwanpa Kahwang, hüyange Jesu Khrista iman phei omyangki, takpulante jonyangki, meitamyangki, yaha me wong yenangpulan, yaha me nyi she üyin pha tamyangki. Tüokhei me, nang üyin me takpu. Hüyange nang juteih me hangke kepu. Nang yaha me maya ngohpu. This time is open for you. Hatüo hipak-a, ülao jingne yeje, aiha jingne yeje, nang jingne epnang. Teman me ngoi ha. Ünyu yonglaklan ngoi ha. Nang jingne ngohnang hatüo hipak-a. This time is open for you. This is your moment. Nang ütinglakpu kaiye meilak. Kahwang ngao James üpong 5 üleng 15 me. Hüyange ütinglak-e yoppu kaiye, takpa-a meilak. Hüyange Youngwanpawe i loilak. Hüyange iye ünu jonne ngohyahpoi, hatüo ite ümeng winlak. The prayer of faith will save the one who is sick, and the Lord will raise him and her up. Teman-e ütinglakpu phei jamshe yoplak. Üküm ne teman phei tenappu speaker pa-e hatüo me prayer request yah peipu request lantang me i yak ange yoppe sholak jingne she speaker pa te request ne mengnang. Teman jamshe yoppe pak ya, yopha. Hallelujah. Hallelujah. Üjaopa, üjaopa, ütahpa Youngwanpa Kahwang. Takpu shangpu kahtoknyu me teman ngohnang. Mongshang mongmengpu kahtoknyu me teman ngohnang. Üyin Youngwanpa Kahwang. Tüokhei me tenap nang shongte to nyaipu phei peipu nang kahtalan. Chingmei lam linge nange hangke tane tamtüoh. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Hatüo Youngwanpa Kahwang nang ngao ngohnang. Hüyange ütinglakpu phei Kahwang nang shongte peinang. Because you are the great physician. Nang hei teman jingne she meitamlakpa. Hüyange take tenpu üshei Youngwanpa Kahwang nang shüpshe ya shongte yah peipoi. Mongshang mongmeng üshei, mako üshei, yinyepa Youngwanpa Kahwang nang shongte yah peipoi. Nazareth Jesu Khrista min me, be healed. Jesu min me meitüoh. Jesu min me meitüoh. O wangdang Kahwang, nang te phanne phanang. Hangjingne wangdang Kahwang, you are the Jehovah Rapha, the God who heals. Tüokhei me wangdang Kahwang, nange meitampupa Youngwanpa Kahwang ngohnang. Tüokhei me nang kahtalan takpu shangpu mongshang mongmeng hangke üshei sha Nazareth Jesu Khrista min me toloimei tamtüoh. Be healed in Jesus' name. I rebuke every spirit of infirmity and command sickness to leave in Jesus' name. Takpu üshei, Jesu min me yantüoh. Jesu min me taitüoh. Hüyange ünu kahshih yaha phopu üshei lanne tampha. Wangdang Kahwang, nang shongte nang kahtalan yah peipoi. Nange jane ipu üyong jingne minyong phanang. Hallelujah. Nange meinang. Wangdang Kahwang, yelakpe nang te minyong phanang. Tenyih hatüopa nang khümjing te peipulan aoshin hatüo me meitampu yahhupu jingne she hatüo me yonge ngohnang. Üno nang kahtalan-e nang khümjing me yoppu-a hatüowa Kahwang nange jankelak she, monghüm phei hatüo me aoyin kahtalan-e yoi min pha ngohnang. Kahwang hatüolan te Kahwang nang yelakpa nang meitam shi. Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te kemyange, Galilee me kemwante, Judea me kemwante, hüyange Samaria lenne taiwante, mapu kahtalan Kahwang nang yelakpa meitamyangki. Tenyih hatüo Kahwang üyin Kahwang nang toman phei omnang. Nang hatüo me takhei tinpalan, shangapongpalan üshei Kahwang nang yelakpa meitam shi-o she Jesu min me wangdang Kahwang te yopnang, tolan üsheopa nang mong yo. Amen. Shotkei Kahwang moiman. Kahwang ne minyong phanang. Topu shaipu hei, takpulan jingne, woipu nyiyompa me woiyangpu shaoshanpalan. Yelakpe nyene, Bumeinok-e, Numante mongham me shemal lam phei me nyinge tamme ünyene. Numan ministry yange numan toishao tenyih shaji. Ülam lili me Kahwang ahngching jingne she numan-o hipak pha ke. Paowe teke nyilan jingne she, hüyange shemal lam phei me nüm no mo kiwante. Pangnyu ha toman mongmeinang, yelakpe minyong phanang, ünyene. Bumeinok shotjing, woipalan üsheite Kahwange yelakpe moiman pha. Taitam te lei yeha. Taitam number 3 me, mission report phalak, Pajei Chamong, Mission Secretary. Tenyihpu ükengnyu, hatüo report phalak, tüokhei tüome, yong meiye, shinge yahlak, hüyange ünyene, yelakpe linge tailak jingne, hatüo nyoi me hüke linglak yang-o she, shinglak jingne, mongpha mei jaikei she, üwangne tao nan phengpu jai tamnang. Teman phei wangsam phapu, tenyihpu taitam jongpa. Hüyange Kahwang ngao yahpeilak teman phei speaker. Nyiyongpa, hüyange bumeinok lungmeilan me. Woiyange tenyihpu mission taitam me omlak jingne she. Aoshin peiye, ine nyaipu phei shot ngohnang. Mongmeipu hatüo ngaolan jai tamnang. Teme, pha ngohpu, taitam me pha ngohpu kih-e. Teman moilan yak yuwe linge peipu, hatüo mission report. Hatüo, ükhong te hatüo jai tamlak jingne she, hatüo yongnang. Üwang me, hatüo me, chingha nyanyang ngohnang, hatüo man ipe. Chingha hatüo me, picture ütam, linge pei lone, jone peipu ütam, hatüo iman, tamtapu ükhong iman haokelak, tüokhei moilan-e üwangne, hatüo te leilak jingne she, hatüo i, hatüo hao tamlak jingne she, hipak pha tamnang. Teman pe tüo nyiyongpa ngohnang, hüyange iye teman te mission hangke linglak, hangke jonlak hatüo me khongkümpu hatüo me nyanyang ngohnang, teman numan shiyong she nyanpu hatüo me ngekelak, ante jama, hatüo an me banner hatüo me shomyang ngohnang, hatüo te leipu oklak. Hatüowa, teman phei jenao jingnyei, teman-e shonna angpu Thailand missionary ngohnang, hüyange i ministry lingwante, hatüo me i yemengpalan nyoi me ngohtüohpu te iman phei Kahwang ngao tam halak jingne she hatüo me. Nahalan phei, üno iye shanglinpu mo meitam yahnang, üno doctor hei nurse lan phei. Tai ngao yang hatüo iwante, Kahwang ngao, imante pongjaiye tampu, iye lingpu hatüo ministry ngohnang. Teman phei hatüowa, teman phei teman shonna angpu KBBB hatüo Pangjam through me, Pahaje Jemtai, iya Nepal me, missionary ne shonyange ngohnang, hüyange inok nyuyong-o, teman phei women leader ne she iman bumeinok me, hatüo bumeinok ja me, hüke lingyang ngohnang, hüyange iman phei mengpu, lan phei, believer lan phei, toilingpu jamshe, üno tüo me iman yopnok wipu, hüyange baptism ompu, hüyange Lord's Supper ngohpu hatüo, iman-e shonpu hatüo hao tamnang, iman lingpu hatüo ministry. Teman shonna angpu Nokte, Mission Center me, Nokte, wanjo yeje, Nokte jat me teman phei, jenao Mopa Walang ngohnang, hüyange iye pastor ne shonyange ngohnang, hüyange iye, hatüo me iye linge peipu hatüo ma ngohnang, hüyangpoi üjingjing ha hatüowa hipak yelak jingne hatüo short hei i tamnang, hüyange Rajanagar, i me speaker ne nyikyange, i speaker ne nyikyange revival camp ngohpu, hüyange tüo VBS, General iman yopnok me, hatüo VBS Sunday School lan hatüo ngohpu, üno iman baptism pool, hatüo dedication taitam ompu hatüo hao tamnang. Üno next me, teman phei jenao Nokpang, teman phei Paje Jacob i ngohpu hatüo nanlei ne, same hatüo bumeinok, nokphan te shonpu ngohnang, wanju bumeinok-a yupu kih-e. Tüokhei 10 June, hatüo nyih-a, WBCA Wancho Baptist Church Association hei KBCM kaiye, hatüo installation pha tüopu pastor cum evangelist she, hüyange hatüo me, i toilinge taikelak tening wange. Ante jam next-e teman phei nyanao Lemngam ngohnang, Hüyange iya Lampong Wakching me, sheko woinyu ne shonyang ngohnang, hüyangpoi iye shonpu ülaopa activities ma ngohpu, hüyangpoi short me i jing noksa, hüyange iphei jamshe shaoshanpu, hatüo shaoshan yolan, hatüo noksa-e hao tamnang. Hatüowa teman phei, hatüo me, üken sai jampu ngohnang, hatüo me üwangpa, hatüowa Reverend K.H. Shapu, iya Myanmar Eastern KBBBM she inang, hatüo me Executive Secretary ngohnang, iman nok te, ite likeng me 2000, Antioch Mission ikai iman namno peipu, tening me tange, üne jam teman phei, Nyimnyei, Mr. and Mrs. Nyimnyei, iya Ukha Lampong me fellowship pastor ne ngohnang, üno next, tüo ümei mepu-a, teman phei paje ülei, hüyange inok noksa, Lalamri me, chowkidar ne ngohnang, hüyange teman phei awo mepu-a, paje Shenwang, iya Lengnyu Chingla me fellowship in charge ya ngohnang, üne-o ja paje Phimei, iya Thulu Baptist Church me, iya home evangelist. Hatüo ne ngohnang, ülaolan ma ngohnang, hanghipa noksa pha yape, hatüo-e hao tamnang. Next, hatüowa Bethel Mission. KBBB Youth te Bethel Mission she eppu, hatüo me sha-a te ngoiye teman-e manlanok KBCM Mission-e. Hatüo me sha-a te ngoipu mong me kahta wok, ülaowa pastor ne, ütam-a evangelist ne, hüyange ütam-a women leader ne, ütam-a India mong me, ütam-a Bhutan te ongyange, hatüo me iman-e lingpu designation khongkümpu hatüo nyan ngohlak, hatüolan ngohnang. Sha-a te ngoiye iman wok temanlan okpe, hüke jam ülao, hipak me ma ngohyangki hüyangpoi sha-a te ngoipu mong me wok hei ngohnang. Üno next me, hatüo me scholarship phapu, hatüowa tening graduate ne mengpalan-o hatüo me omyang ngohlak, hüyangpoi taowe lingpu-a August to August. Mowangpu August 3 hüyange tenyihpu 9 te ngoipu mong me yahtüopu te tening graduate ne mengpalan scholarship phapulan ngohnang, hatüolan. Hatüowa scholarship phapulan, hatüolan ngohnang. Yoiyoi college, hüyange hanghi me degree ya, M.Div, yeshikema B.D. me, ülaopa me BDS me, hatüowa khongkümpu nyanyang ngohlak. Second ting leine shikema ate leipu oklak. Hatüolan-o scholarship phapulan, hatüo ükeng ngohpu-a noksa yepha okpu, hatüo haopu. Scholarship-a 40 phei nyayange. Hatüolan ma ngohnang üno ülaolan-a yepha ok. Üno sha-a pu peikhan peinang. Teman hayim nayimlan mu. Hatüowa full sponsors phapulan, ütam noksa-e, hüyange ütam-a teman pumeinok. Shotjing-e she, mission board-e she, hatüo full sponsors phapulan, ütam-a tening graduate ne meng taipulan ngohnang, hüyange ütam-a sha man mengpe, ijang i ngohpulan hatüolan ngohnang. Hatüolan-a full sponsors phapulan, tenyih, menyihpu hatüo te ngoiye. Teman te pha, men pha ngohpulan. Next me-a. Hatüowa mess fee. Mess fee sha phapulan full achieve. Hatüo iman. Hatüo yoiyoi college me ngohnang, hüyange ütam-a yoiyoi nyulom palom me noksa-e, ükhunge phapu, hatüolan KBCM through me. Tüokhei hatüolan ngohnang. Hatüolan-o mess fee phapulan, ütam-a tening April me graduate phapulan, ütam-o ngohnang nyilim ma. Hatüowa tening MTC me graduate ne mengpulan, hatüo phei iman graduation taitam om ne laiwante yahpu hatüo noksa ngohnang tening graduate ne mengpalan. Hatüo MTC sha me. Ülaopa an mepu aji. Langshin ha taipu, KBCM pastor pa, hüyange mission board chairman, mission board members, hüyange meno. Üwangne tao, hüyange Bethel mission field mepu Jesu Khrista yahya salam, hatüo numan woilan tangte jaine tamnangki. Numan KBCM family-e, numan-e shinge ngin me jam me, yoppu me advice pha jampu kaiye, tome hüke linge taipu she yonge mongmei tenang. Ünyine numante mongmeipu, minyong phapu tüo jaine tamnangki. Tenyih nganyih mapu kahtalan-a mission toishaowa, jaipu japa yeling, ngepu japa yakyu-a linglak teman-a taiye yetüoh. Hüyangpoi KBCM mepa numan-e yakyu-a ju teine, hüke jamei pongpu kaiye mission field japu ngohnang. Ütam-a India yekema, ütam-a Bhutan yekema, hüke pemei lingpu-a. Teman KBCM Mission Board te, KBCM family ye, shangnyak lingpu kaiye she teman moilan te mongmeipu ünyong minyong tapu jaine tamlak-e. Yelakpe, sha numan-e hatüo, hatüowa teman phei Reverend Machin, Bhutan missionary she iyangpupa, hatüo ngohnang. Sha tangwe i she shanang. Iman üyan toishao jingne, yelakpe iman jingne yoppu shi-o shepu ngao, teman KBCM bumeinok te nang phange tamlak-e. Ünyei Kahwange KBCM bumeinok te moiman tamshi. Thank you. Hatüo ma, hatüowa, jainao nokpang, iye teman pastor ne shon tüoh yang phei mei, tüolan church lan, nalan iye lingpu hatüo ministry üching hapu hatüo hao ngohnang. Tüo nalan phei tei ngaopu, nyüo leipu, hatüo ima, hatüo me part meitam yahnang. Hatüowa teman iyangpu MTC Hostel Foundation ükong wangpu nyih. Sa plaster ne meng yang ngohnang, hatüo report mo om yang ngohnang. Sa wiring, hüyange flooring, hüyange hatüo tamtapu ülam lim manshao ngohnang. Me, hatüo ke ngohnang. Hatüo ngoh, ye ngoh shipu te sapa plaster nyin yang ngohnang. Hatüo üshong wante photo yang. Sapa hatüo nyin yang ngohnang. Sa, hatüo me list ja haokelak teman phei mission sponsors lan, ükhong, nyulom, palom, hüyange hatüolan-a, teman phapu, hatüolan. Hatüolan ngohkelak, taowa hatüo iwante. Hatüo numan hatüo na-a hatüo te jailak, hüyange mik-e-a hatüo list, iman hanghipa haoya pe hatüo te laikei. Report hüke phanang Konyak Baptist Church, Mon, Mission Report, 3rd August 2025 to 9 August 2026. 8th November 2025 nyih hatüowa annual meeting, mission annual meeting ngohpu. Nyi me, number 2 me, Mission Board Minot me ngohpu kih-e, KBCM Mission Department phang me shaoshanpu staff lan linge peipu report-a annual meeting me yah peinang. Number 3, mission resolution me ngohpu kih-e, Likyang Lep iye üwangpa hatwok ya mission taitam yah peinang. Number 4, 2013 me wange Lainong area pastor lan 20 te late me rupees 1000 each pha peinang, hatüowa 2026 wangpeng te ngoiye phalak hatüowa pangjam phei ngaoyang ngohnang. Number 5, 2015 wangpeng me wange Assam border mepu pastor lim te paowe peipu-a teningpa Senapur Nazira mepu pastor Bijoy te haipaonang. Number 6, Bethel Mission field mepu pastor, evangelist hei staff kahta wok te pao peinang. Number 7, 2018 me wange Arunachal Pradesh mepu Wokha area KBCM mission field ne namno-e peinang. Hatüowa linyang phei ye sa sa lingpu hatüo e me student lan te sa paopu ngohnang, sa, sapu hipak me. Nisa Baptist Church mepu kahta ni, üne-o Senior Noksa Baptist Church mepu kahta ja she MTC me tenyih BTS full sponsor pha-e sho tamyangki. Number B me Senior Noksa mepu Nyanang Ngunlei, yate yelakpe MTC me full sponsors pha-e paonang, hatüowa tenyih shoklak. Number C, Serampore University me Nisa Baptist Church mepu Jenao Panyei, PT4, tenyih hatüo PT4 me inang, ipu te full sponsor pha-e namno peinang, hatüo tenyih shoklak. Number 8, 2025 and 2026 me graduate ne mengpu hüke ngohnang. MTC me BTh shopu kahta tet hami haopu. Number 2 me MT phei BT shopu kahta pongshei me kahta tet, tenyih-a 16. Hatüo graduate ne mengpu ngohnang yoiyoi college me. Number 9, KBCM mission kaiye paowe peipu MTC me graduate ne mengpu-a 73 student te ngoi ngohnang, tenyih te ngoipu mong me. Hatüo 73, hatüo te ngoipu ngohnang, tenyih tet pao te u te. 10, Yinjong Bumeinok mepu Mister Ngampo, MTC me DTh nyüopu yate KBCM through me Agape Mission kaiye full sponsors pha-e paonang. Number 11 me Lalamri Church me üwangpa First Baptist pu pa je ülei wangshu iya chukida ne angnang, ite late me lump sum rupees 2000 pha-e peinang. Üno 12 me, 2023 me wange Jenao Chingnyei iya Thailand te missionary ne shonne angnang, ite late me rupees 35,000 pha-e peinang. Teme Mon Town Long Mission khong kaiye rupees 10,000 likeng te, hatüo rupees 10,000 pha-e meitam yahnang. Üno 13, 2024 me wange KBBB through me, Pajai Jemtai iya missionary ne Nepal te shonne angnang, ite KBCM mission through me Grace Network kaiye late me rupees 20,000 pha-e ang phanang. Üno hatüo 14 me, Inok hami ipu Inok Yong, Nyuma Among Jemtai ya-a Gachia Baptist Church me Women Evangelist ja liye namnolak jingne angnang, yate lump sum rupees 3,000 na KBCM Youth Ministry kaiye pha peinang. Number 15 me, Eastern Konyak. Eastern Konyak Myanmar me halan te paonang. Teman phei Pajai Kainyei choir master ngohnang, Tamkho Baptist Church. Üno Pajai Phimei Evangelist Troilo Baptist Church me, üno C me, Reverend K S Sapu, Executive Secretary, Konyak Baptist Bumeinok Pangjam, Myanmar. Number D me, Reverend Van Ham, Pastor Langkho Bumeinok, hatüowa French Mission kaiye pao angnang. Number 16 me ngohpu, 2024 me wange Jenao Mupa Walang iya Nokti Baptist Church Association Mission Center, Pokam me pastor ne shonne angnang. Ite late me rupees 25,000 phanang, KBCM through me Mister and Missus N Thongwang Angha Inok-e late me 10,000 pha-e meitam yahnang. Number 17, mission resolution me ngohpu kih-e ward 12 me, ward 12 pongshei me, councillor wok appoint ne menge angnang, hüyange imante term shotepu nan jingne up to sapa 2028 te ngoiye imante extension phayang ngohnang. Number 18, home mission phang me nam one time phapu-a 837 ngohyangki, ükhong jia, nyulom palom jia, hüyangpoi, hatüo me, likeng te, ükhong jia, nyulom palom jia, hüyangpoi, hatüo me, likeng te phapu, ngin khonga jia, haja jia, hatüo phapu, hatüowa 249, hatüo ngohnang, hatüo shaikema 1086, hatüolan-e meitam yahyangki. 21 me, student hei staff payment wangpeng me, likeng me, 42, wangpeng me, wangpeng ja me 42 lakhs 80,000, hatüo phei nyaiye tainang wiang she hisap leiwante hüke nge ongnang. 22 me hüke nyanang, Mission Center me MTC Girl Hostel, 3 stories, 38 room, wipu-a plus she shoyange ngohnang, peipu-a 68 lakh phei nyiye peiyangki sha-a taipu-a 1 crore phei nyiyange taiyang ngohnang. 23, Mr. and Mrs. Solomon Oting iman noksa kaiye MTC me PTH second me nyüopu Mr. Wanglon Wangsa, Nyinu Wallace, ite full sponsors phanang. 24, Mrs. T. Apham Noke, Mon Yae, Mr. Tonyam PT second, CDC me nyüopu te 2026 wangpeng jingne sponsor phanang. 25, Mr. and Mrs. K. Pangnai Longkai, Inok kaiye, MTC me PTH second me nyüopu Mr. Jailo Chokpa, Topo Wallace, ite full sponsors phanang. Teman phei 26 me, Mr. and Mrs. Manep Inoke, MTC me PTH second me nyüopu Mr. Jakhu, Chasa Village mepu ngohnang, Arunachal Nokte phang me ngohnang, ite full sponsors phanang. Teman phei 27, Reverend K. H. Sapu, ES, KBBBM, ite Antioch Mission kaiye 2 years wangpeng nyi jingne rupees 7000 likeng me phalak. Hüyange 28 me, 2nd September to 29 September 2025 mong me KBCM Mission kaiye Europe Mission min me de-addiction camp sponsor phaye namnoi tamyangki. Hatüo camp me ongpu campers lan 25 üne counselor peli ngohyangki. 29, 2025 KBBB annual ngengtep jemwante mission report me fresh taoyangki. 30, on 12 April 2022 nyih, Otangkho Baptist Church me Paje Y. Mansa, retired SIS, iya Lalamri, Nokphan area me missionary ne install ne menge tam, ite phapu term nyi shopu jingne 2026 wangpeng me tange Wancho Baptist Church Association hei KBCM Mission kaiye ite shuti phayangki. 31, Paje Jacob, Longjang nyupu kahta, on 15 July 2022 nyih, Pastor cum Evangelist ne Nokphan Baptist Church me install ne menge angpu-a, KBBB phang me Pastor interview me ngaiye taipu jingne KBCM Mission Board hei WBCM moini monge ite 2026 wangpeng me tange shuti phaye tamyangki. 32, WBCA kaiye mu yelakpe Nokphan Baptist Church me Pastor cum Evangelist ja wongpong yang she, KBCM Mission te tongpu tang me, jenao Nokpang Mon nyupu kahta hüyangpoi iya KBCM member ngohnang, 10 date June 2026 nyih, WBCA hei KBCM kaiye wangpeng nyi 2 years term jingne Pastor cum Evangelist she install ne menge tam. 33, Myanmar, Arunachal Pradesh, KBBB phang mepu pumeinok lan-e jamme phongpu, yupu lan pumeinok tat ngohyangki, hatüo pumeinok te, yoyo yaphante me tokle yange phapu hatüo total, tening phapu jeng inang, 2,20,000. Hatüo phayangki, üno 34 me, theological students lan-e admission te jam phong pha she, yu peipu te, jamme phongpu, hatüo 11 student ngohnang, hatüo te iman teo hüke pik ke phapu me, kahta pangtupu te 2,30,000, hatüo ngoi iman te phapu hatüo ngohnang. Teman sponsors phapu hatüowa yoiyoi ngohnang, hüyangpoi hatüo iman te jingjing ha one time phapu hatüo inang. Üno 36 me KBCM kaiye namnoe peipu staff, missionary, pastor, hei student-a hüke ngohnang. Number ja me staff-a 63 staff. Shapu missionary lan me iyange tüo leinong me 20 pastor ngohnang, hatüo te haja ja pong phanang, hatüolan i she te 63. Hatüo ngohnang, hüyange student lan te full sponsors phapu-a, ütam me yoiyoi shei me. Teman mission board shaha me, pumeinok shotjing mepu hatüowa yoiyoi yang, hüyange mission board, mission me khan tange phapu hatüowa 113 ngoipu te lekeng le pi building yang hatüo submit ne mengyange hatüo shainyang phanang. Teman phei mission board member lan-a teman phei hami haopu hatüo me shotjang ngohnang, iman ngohnang, hüyange sha hatüo me banner ja lingyange angnang, hatüo hatpa ja nyimong te hatüo angkelak, hatüo tao iwante, hami haowante, üpong mei mei yetaope. Hatüo ngepalan-o, hatüo te-o, laiyange ipu oklak jao she. Hüyange teman hatüowa panyupa ja lingpu üji, hüyange teman moilan-e meitam yahyange lingpu, üno hami haopu list-a, taowa hatüo te leiwante list-a khongkümpu haoyahpe, haoyahpe yingi, hüyangpoi, hatüo teman moilan-e, hatüolan-e mission she wante, utulan-e phapu tamme han-e phapu ngohnang. Pumeinok-e yo angpu hatüo tamme hanpu üjipe, iman-e shaye jampu, hatüolan hei tam phanpu-a taowan KBCM mission ne lingpu jao she ke lingpu peinang ke ja she. Üno yelakpe KBCM me mission me meitam yahlak jingne she, yoppe tongnang, ngaowa halan. Thank you. Kahwang ne minyong phanang, ülao kahtoknyu toi ngao ne meng ma, yonge reward üyong phajang, teman phei mission secretary-a, yashan yale double part, small lam phei me, toi lam lili me lingpu ngenang, yange ünyei ne. Numan-e mission sponsor lan, yoi yoi lam me meitam yahyange, numan-e phapu, numan-e yoppe khümpu, hatüo, i shemeipupa me record angyange, ünyei ne ke numno tainang jao she, hatüo i tamnang. Ünyei ne mission secretary, nange yin toishao te Kahwang moiman pha, yange pangnyu ha, mongmei yahnang. Taitam te lei yeha. Taitam number peli, Hemnye Japong. Bracket A me Bumeinok Choir, bracket B, Zion Ministry. Japhem me ja she, Kahwang müktishiwa tam hem loklak jingne hipak pha tamnang. Praise the Lord. Praise the Lord. Kahwang ne minyong phanang. Bumeinok-e monghao me nyinge tampu kih-e, Kahwang müktishiwa tamme, Bumeinok choir hei, ünyei ne Zion Ministry Mission khong-e numan-e, Kahwang müktishiwa tamme lok-e tampu jingne, pangnyuha mongmei yahnang. Yelakpe numan üyin hüyange toishao ministry Kahwang moiman pha. Sapa jam moilan lao ha. Moilan lao yange, Kahwang ngao jai ha. Tao hatüo me lei ngohwante corner ja me kahta ja, jing hapa ye sheyange shempa te sapu ngepu. Hangke yepe tao yonge laiye. Imanpa hi nyi ngeki, sa hake yenanglak. Hüyange sapa laolak, Kahwang müktishiwa tamlak. 30 minute phanang, 30 minute yejepe khonta ja Kahwang ngao jailak. Tenyih ya. Teman-e Kahwang müktishiwa tamlak. Hüyange sa-a, moilan yonglak yongyange, nang pum ta Kahwang phapu tao, Kahwang müktishiwa tamme nange hangkepo nange mongpu kihpu tüo. Moilan ja me yong ha. Nang te tangta hangke meiye tüoki nang mongpu kih Kahwang müktishiwa tampu tangtüoh. Sa me wange, Kahwang ngao jailak jingne yelakpe. Yonge, juteih mongjang yaha, Kahwang shongte-o peiye phenne phapu phei, yoi mongjang me yoppu phei, jailak. Hipak sir te pha tamnang. Teman phei hatüo me ükhong. Hüke yonge ngohwante, teman phei speaker pa i she yahunang. Teman phei Reverend Peiwang, chingmei lam lengenang, tüote lailak jingne she tongnang. Tenyih teman phei Mission Week speaker ne aohi ya she, Bumeinok shotjing me yoppe tanyangki. Hüyange yoppe tanpu kih-e, tening Mission Secretary üla KBBB me reshuffling ne mengwante, hatüo me shempa Reverend Peiwang i teman Mission Secretary ngohnang, tüo jingne, ünyei ne, i leadership me, teman KBCM ünyu KBBB under me yong mission partnership me meiye linge tailak. Müktakpe üyong phei, ünyu i me ngohpu hatüo mission strategy, hüyange nyüo leipu teman-e yahupu jingne i nyikpu ngohnang, iya PT, MTh shoyange, ünyu sa Dimen Paso she ngohnang, yoppu me omlak ngohnang, inok nyuyong hayimlan me ya ongyangki, tenap-a i hei ongpu ngohnang, tüokhei me KBBB Mission Secretary Reverend Peiwang, i teman phei speaker peipu te mongmei pone, üjing hapu hüngao ja pha tam. Mampu jingne hinghao pa miss she, hinghao tüopu yang, hatüo me ükhongwoipa, üno, pa woiyange, hatüo Bumeinok me, shaoshanpalan, shaoshannyulan, üno, hatüo me teman phei DC pa woiyange, hatüo jat üli mepu woipalan, üno, hatüo KBCM Bumeinok mepu Christian ümeilan. Hatüo hipak ümei jingne she teman moilan-e Kahwang te minyong pha. Hüyange Konyak Baptist Bumeinok Pangjim Mission Centre mepu Khrista min me salam yah peinang. Menyihpu hat, lentepu hat nyih-a tüo Bangkok mepu Kachin, hatüo yopnok me omyangki, mission consultation jingne she tapu, hat nga nyih, hat wok nyih, taitam shoyange, üno hat nyih-a nyuyange, hatüo Kachin ampekan me jimnangki she tüo yamyange, tüolan phei omyangki, hüke kem yong wante, hatüo mission toishao jingne she, yeshekema, hatüo teman Konyak Pangjim mongpong jingne she kem yong wante, shemen lam phei me Kahwange lam woi peyangki, üno hatüo taitam jingne she yop tanyangki, hatüo hipak ümei tüopu jingne she minyong phanang, ngao mük te mantaipe, juwan ngao üjingha, hatüo ke i hupu jingne, hatüo hipak yahnang, hatüowa shapu 30 minute me yompe, hatüo minute 2 hüya 3 hüya ngai, hatüowa, hatüo juwan ngao i hunang. Hongnyihpu 19 August me teman phei yatüo shoi meipu ja teman tangte peiwante, taowa Dimapur me om shuyangki literature toiyi kame taowa linge peipu hatüo toisholak jingne, hatüo radio type me Kahwangpu ngao, Bible study, nyüowe tampu, ngaowe tampu, hatüo recording. teman phei Reverend Yengphung-o involve mengnang, hatüo release ne menglak jingne she tayange, üno hat nyu nyih hatüo me, Dimapur bumeinok me ngohwante hatüo kihpu, yatüo shao yemeipu, hatüo wak lempu hei yeng lempu hatüo kihpu ngaiyangki. Tüo kih-e ngohyange üno, lam pangpu jingne she nyoi ngohpu hat peli nap na ongpu, hat peli nyih nakshih hatüo mo, yonge, lak-e, Assam kahji me yeng lempu hatüowa, highway mepu yeng lempu-a manlakpe, üno hatüo mepu lam man peipe ongyangki. Hüyange, ngange ongyang ngoipu, hat nyuyange hat ja nyih jam yipu-a shapu ke yin kem me taiyange, hongnyih, hat nyi nyih hüke yipu ngohnang. Hatüo situation jingne she kahtalan-e, üno teman-e taipu hatüo me, ütam me, hatüowa hanghi, Konyak-a hanghi paopu jingne, hanghi ünu jingne she ngaipu shi she teman question hatüo ke tongpulan ngohnang. Üno ütam me ya, ütüo li mahpulan-a hanghi ünu omtüohpu te li mahpu shi she inangpu. Hüyangpoi teman-e, teman ngao peinang pei, hüyangpoi üno, taowe numante jamme ilak jingne she, teman theological, teman ütinglakpu, hatüopa yongjing-a, lepu jama Luke chapter 13 verse 1 to 5 te lei te. Luke üpong 13 üleng 1 mepu 5 tangwe iwante, Galilee me shang üpongpalan-a teman lili phei shenupulan yeje, she inangpu. Teman phei ünu sho-am the worst sinners hatüolan yeje. Shapu, Luke 13 me hatüo nyan ngohnangpu. Iman-a hatüo ünu sho ompulan ne mengpu jingne she iman-a toipu yeje ja she Jesu-e janpu ngenang. Üno hatüo kahtoknyu, sha teman nyoinangpu hatüo kahtoknyu-a, it is subject to decay. Hatüo üwangne mo kahtam yenghan me Kahwange jinjin te ngohlak jingne she kahtoknyu ling ngai shipu te hatüo te ünu peiyangki. Linge ngaipu üwangne Eve hei Adam nyi te Kahwange hatüo ke tokpu peipu me, yeipu me sha aji hatüo kahtok te-a Kahwange phoipu peitepu. Tüo jingne, kahtam yenghan üpong 3 üleng 17 me nyan ngohnangpu. Genesis chapter 3 verse 17 me, "Cursed is the ground because of you." Hatüo Abraham, hatüo shapu Adam te ipu. Nang jengjeng me, nang shekonyu ngao jai, shekonyu pu ngao jai, lepu ja me tokpupa ngao jai, tüo yinge yeipu jingne she, hatüo kahtok-a shaji phoi wüm tepu. Cursed is the ground because of you. Nang jingne. Hatüowa shaji hüke iyang phei mepa, kahtoknyu-a, she namlak, menglak, ishekema, wak lemlak, yeng lemlak, tak peilak, hatüo khongkümpu-a, hatüo shaji, hatüo Kahwang müktishiwa mepu yeipu she Roman lai me nyan ngohnangpu. Hatüo Kahwang müktishiwa mepu yeiyang phei fallen human being. Teman-a tüo jingne. Üno fallen world. Hatüo jingne she, hatüowa ngaipu yang she teman-a tailak. Hüyange, Rome lai me nyan ngohnang, the creation is groaning as in the pain of childbirth. Hapu moi peilak jingne she shangpu kih-e, shema waopu kih-e, hatüo kahtoknyu-a shangnangpu she hatüo nyanyang ngohnangpu. Tüo jingne, teman-a hangke tüo pei she question tonge, shekema mong-a, yejepa Kahwang te yelakpe, hatüo kihpu mepu ye ne she kenting ngohlak jingne she yoplak. Hüyange, Kahwang te yelakpe üno, i toi linglak jingne she teman-e yelakpe nganglak hatüo ngohnang. Tüokhei, ao mong yeshelak hatüolan-a Konyak-e ünyei Nagalan jat yo me ünu sho om tüopu hüya. Yeshekema, ütüo Thamnan ward mepu hatüolan ütam ya Konyak nyuha yo mo üno iman ünu sho ompu ya she aohe-o yetailak hüyangpu hatüowa, hatüo lilak, mahlak, yeshekema menge tailak, hatüo kahtoknyu me ngoh shu tüopu te, temante hüke shupu yang-o she ipu, hatüo langhon ngaolan, KBCM te, üno lipu mahpu, hatüo noksalan te, hatüo jaine tamnang. Hüyange, temante meipu-a, üno shangpu pongpu jamjam jiyapu, üno taowe tenyihpu, hatüo issue me, hatüo crisis me taowe shingyahpu-a, Assam me taowe hami numante ipu ke, hatüo wak lempu, hei yeng lempu, peiyang phei me lüm me kemyangki. Ongpu, hatüo pan me tu yi, 20, 21, 22, 23. 23 nyih, 23 nyih tao ongpu, üno tüophei me, üno nyih lüm hatüo me nyoiyange, üno yipu, üno hongnyih shapu ki Thailand te taiyange yipu, hatüo me lüm me kempu, tüo me, üham me, yeng lemyange, kahtao yonge li mahpu, üno nok-o menge tampu, tüo jingne she highway me ngaiyangepa, king she highway me temporary, hatüo plastic phei wiyange hatüo me king she ngohpu. Tüowa, hanghi, hatüo hangne ngohpu shi she tüo government-e relief phapu tane she ngohpu yang she ngoh ngepu. Hüyangpoi Konyak-a, iseke man Naga chingnyoipu-a, tenyih nok shulak, ngainyih nok üla ja wi tamnangpu. Üno, tenyih wak lemyange nok yah taipe hangpoi lojing, ütam mepa, ütam nok me attach ne mengyange pha ngohnang. Üno hahying-a, government tanyange yengoh, hüyangpoi pumeinok-e, Pangjim me, KU-e, KNSK-e, üno DC woiyange, administration sha sha phatyange, lamlinge tampu, yesheke ma, hatüo mongyonge tampu, hatüo kihpu ngeyange, hatüo Kahwange, temante-a, hatüo society lingyang ngohpu, hatüo temante jute ümei jane, wangngai ümei jane, shapu gospel wangngai, peipu-a, hatüo ülao yinyipu tüolak, liyang phei me yang yelak hatüo sha yeji hüyangpoi sha-a chingnyoilak jingne she-o, jaja pong te yupu, jaja shüpshe, jaja te shüpshepu, hatüo society ne mo, hatüo Naga society-a, Konyak society-a, ngohpu yang ngoh she, nge yahpu ngohyangki. Tüokhei, hongnyih ongwante, Pangjim min me Assam Baptist Convention te nginlak ja pha tüohyangki she Pangjim office-e üte nyinge tampu jingne, Dimapur mepu, hatüo ngin temta ongyange, hüke phawante Assam Baptist Convention mepu kahtalan-e ipu-a, nyoijing ja mepa, tüo yeng lemyange kahta li mah tüopu te, yak ngai ngohpalan, ya ngai ngohpalan, she i shepu te hatüo aohe-o yengai. Government peiyange police ngai ha shepu hatüolan-o yepei. Tüo jingne she mang-a yengaipe hüke nge nge she ngohpu ei she, üno ngai nyih-a ütüo kante iman-e medical camp aplak jingne tailak ei she ipu. Hatüo yong yashan. Teman-a mang yetüopu jingne mang yamyange hatüo üno mang mu namno itüopu te imanpa üno nge nge shepu, yak ya nge nge shepu, hatüo nehoi, yeyahpa hüke angpu ja, hatüo kan nyoi-a, yinmok lipu hei shapu ki kahta mang yonge nam me ngohnang ja she ipu hatüo, Assam Baptist Convention mepu shaoshanpalan ütam ipu tüo te, yonge yashan ne taowa taiyangki. Tüokhei, hatüo kihpu society me yejepe teman-a, hatüo ki jaja te taikenpu, üno jaja shangpu te taileipu, hatüo society me jonge shupu, üno hatüowa Khrista wangngai phatüopu te teman-e jaja te kenpu hei shüpshepu hatüo phapu yang-o she, hatüo kih-e nge okpu jingne. Ükhong ükhong lingpu te teman-e shaiponpu yesheke ma hangai membership shemenlam phi, hatüo kih-e ngohpu yang she jaja me teman-e enge taiyange hatüo ngaonang. Hüyangpoi üno hatüo society ükhong linge ngohpu jingne mo, teman-e jaja te taikenpu, jaja te taijampu-a ngohpu yang-o she Konyak hüke-e, taiship shapu phei, taiken phei yelakpe chingnyu ha-o she, hatüo situation ngaolan hüke itamnang. Tenap teman-e ngaolak ngaomük, yesheke ma tenyihpu hatüo Mission Week mepu tam hatüo ngaolan te yeha. Shapa, wanghi te leipu oklak. Nying toi me yayongpu pumeinok, meitam yahpu. Hatüo the church that is on the move in the mission. Hatüo mission me yayong yang phei, hatüo pumeinok. Hüyange hatüo me meitam active part yahpu. Hatüo jeng teman-e ngaolak ngohnang. Kahwang ngao. Aope üjao yaha numan tangte peilak kei. Numan-e üngan yahlak. Hüyange Jerusalem me, Judea me, Samaria me, hatüo üshei me, hüyange kahtoknyu üsuklan ngoiye numan-e saki ne menglak. Kahwang te yop kening. Üjaopa wangnang Kahwang, hatüo nang nyingtoi, üyong, ngao ngaolak jingne she, jupen yeleng Kahwang nang yelakpe jao tampha, hüyange hatüo me shotpulan, moiman yahyang yanlak ne, juteih yaha, mongjang epyange, jaine tamshi-o she. Jesu min me wangnang Kahwang te yopnang, tüolan üsheipa, nang monge yeo. Amen. Üwangpa pumeinok lan yo me Jerusalem, hatüowa Jehudilan jingne mo capital ne menge, yoppe khüm me temple wiyange tüotüohpu te, hatüo mo, üno Christianity jingne shu capital ne yeshekema, hatüo üching ja ne ngohyangki. Hüyange, üjao yaha tangte peipu-a, shapu ke, Jerusalem me, üno Jerusalem phei opu, hatüo Olive kahtang me iya wangte ongpu, hatüo nyoi pangpa me hüke-e ükong wangyangki. Tüo jingne, hatüo early church, üwangpa bumeinok Christian, bumeinok ükong wangpu nyoi te leiwante, hatüo Jerusalem, hatüowa yongpu wongpong chingnyu ja ne ngohyangki. Tüo me taishengpu, Jerusalem Council me taishengpu, hatüo me, hami teman-e, tüo lampulan ngaoshong ipu, hatüo Jerusalem Council me, Nicaea Council me she jimpu, hatüo Church Council jimyang jimyang nyanpu, hatüo lai teman ipu ngohnang. Tüokhei, hatüo teman ütinglakpu, teman Christian ütinglakpu, hatüo kihpa lam me ütinglaklak she ipu, hatüo namano-a, hatüo ngaipu, ngaophanpu, hatüowa Jerusalem me, hatüo kih ükong wangpu ngohnang. Tüo mepu üno Antioch, menya teman-e ipu, hatüo Antioch bumeinok, hatüowa sha-a Turkey me ngohnang. Hüyange hatüo Antioch me-a üno, tüo mission toishao lingpu mapa üno, hatüo Antioch ngenang. Iman-e kahtalan Paul hei Barnabas lan shonne taipu, hatüo ngenang. Hüyange ülaolan mapu hükihpu cross cultural. Tüo iman ngao me yejepa ülao ngao me ngaolak jingne, shema iman wanglam me yejepa yikeng kaiye taiyange, tüo Kahwang konnyüolak jingne she taipu hatüo me Antioch, hatüo bumeinok-o yonge wongpong ne mengpu bumeinok ja she nge oknang. Ünyei ne yinhulan te Kahwang ngaolan ponge tamlak jingne she, hatüo kih-e taipu bumeinok ja ne she Antioch bumeinok ngenang, üno tüophei te woi üno Ephesus bumeinok, jampa bumeinok hatüo ma ngohlak hüyangpoi, tao üwangpa bumeinok nyi jeng inang. Tüokhei Jerusalem me ütinglaklak hatüo shape ne mengpu, ütinglaklak ülam linge tampu, hüyange mission toi linglak jingne she Antioch me ngohpalan-e üno Antioch mepu hatüo yah taipu. Yeshekema iya, yengjing üwo me yengjing kaiyange tüo shapu ke Jerusalem mepu üno Mediterranean yeng kaiyange ngohtüohpu te shaji hatüo Roman Empire, Roman wanglam lampu hatüo yikao te tüo yah tailak jingne, mission yah tailak jingne she taishengpu Antioch she teman-e shingyahnang. Asia she ipu, Asia Minor me shapu, teman phei Holy Land, tüo Jerusalem, yeshekema tüo Israel-a omyang ngohnang. Ine kema kilometer hisap lingpu ne meng kema, teman te iman she oha shepu. Hüyangpoi, tüo lam yenangpu jingne. Hangne, hatüo Middle East mepa jonge lam meyange yenangpe, hatüo kahtok üwan, yeshekema, phei kahtok, hatüo ngohnang. Tüo jingne she kahta nyoipu, yemeipu, hatüo ma ngohtüohpu te phanmeng, ne mengpu, tüopu te teman yikao te, meyange yekempe, European yikao te taipu. Hatüo European yikao te hangne taipu she ma tüopa yengjing ngohtüohpu, Mediterranean yengjing ngohtüohpu te, tüome iman yenglen me kemwante, iman te she-opu-a, shapu Italy yikao te tailak, Rome yikao te tailak, yeshekema, ülao UK yikao te tailak hatüo she-o tüohpu te, hatüo kih-e Christianity-a, hatüo European kahtok te hüke taipu üno, tüo mepu shetai, shejai shetaiyange America lan yah. Yahyange, tüo teman phei opposite ne mengpu, hatüo globe, hatüo kahtok üon, jawan üon hisap me-a, teman phei-a yonge, hatüo ja yikao mepulan, ne kone yipu, hatüo wanglam nakshih teman tangte peiyangki. Teman phei she-o she ngoh shipu pungao ükongwangpu-a, bumeinok ükongwangpu-a, hüyangpoi kone yiyange ja yikao mepulan-e, temante American missionary lan-e nyüo tampu, hatüo me teman ngohnang. Tüo jingne, we are on the move. Sha-a teman-o, mi-e temante nyüo tampu, hatüo phei Christian ne mengpu khei, hatüo phei bumeinok lingpu khei, üno, sha-a teman bumeinok-o, hatüo toi linglak jingne she yayongpu bumeinok ja ngohnang. Hüyange hatüo me meitam yahpulan teman lili ngohnang, tüo jingne she tenyihpu topic-a hatüo. Hüyange, nyishupa me, hatüo mission kaiye bumeinok linge ngai, yeshekema bumeinok kaiye mission ling ngai, menyao itepu. Aokek, sheshongpu hüya, aonyu sheshongpu shishe iwante, tüowa moinyi jaja she, laikheiye, ngepu kih-e, hatüo mission hei church, bumeinok, hatüo nyi-a hüke ngohnang. Hüyangpoi Great Commission, tüo nyinge tampu üyong te leiwante, taitüoh hüyange numan-e kahtoknyu me jalan üshei üpinne menge tamtüoh she aope Jesu-a hatüo nyinge tampu üyong, aope ipinlan te phayahpei, Hatüolan taiyange kahtoknyu ken phi te taiyange nyüowe leipu. Tüo me mo mission hatüo bumeinok ükongwangpu. Tüo jingne she hatüo mission kaiye nakshih, mission me toilingpu nyingtoi. Hatüo kaiye bumeinok ngaipu yang-o she teman-e nge oknang. Hatüo movement me sha-a teman-e-o hami tao iyangpu kih-e, tüo, taitüoh hüyange nyüotüoh she ipu tang me taiyange nyüopu tüome monglip tüohpu te, tüomepu kahtalan shai jemyange bumeinok ja ne menge tam she ngohpu hatüo, bumeinok me teman ngohpu khei me. Teman me yelakpe, hatüo gospel, hatüo pungao ümei, hatüowa teman me yelakpe, üno ülaolan te jaiye phalak, hatüowa teman toishao. Hüyange, sha teman-e, ja KBCM, Konyak kahtok me bumeinok üyongpa ne mengtüohpu te KBCM me maximum sheyongpu jing mission toiya KBCM me lingnang. Hüyangpoi üno shao yelakpe teman-a shelu she, üno shekao she, hatüo kih-e tailak jingne she teman-e hatüo taisheng ngao, ütam hüke ngaonangki. Tüokhei, Luke chapter 5 verses 4 hüyange 10, hatüo teman iha. Pungao ümei Luke üpong 5 üleng 4 hüyange üleng 10. Üleng 4 me hatüo kih ngohnang. Iye ngao iye shoyang phei me Simon te i, yeng shelupu te lisheng wentüoh, hüyange numan shanlan nyah omlak jingne shaitüoh. Üno 10 me, üleng 10 me, verse 10. Simon shempalan, James hei John, Zebedee ühalan-o yashan. Hatüo nyah ma, Jesu-a ütüo shelupu te winyange shan shiptüoh shepu te ship. Hatüo me nyah ma ompu jingne she iman yashan. Simon te Jesuwe i, tanyam, sha me peiye nange kahta omlak. Ishekema numan-e kahta omlak. Hatüo yalao hipak iman-e nyah omlak jingne, nyah pholak jingne she ngangshipu hüyangpoi ye-om, yenang. Hüyangpoi Jesu peiyange imante, hatüo yeng shelupu te wintüoh hüyange shan shaitüoh shepu te, ai, üyongpa, toman-a yalao hipak ngang hahki, hüyangpoi toman hango yepho, ye-ok. Hüyangpoi nang iyang phei khei, toman shan-a ship hahma, sheyange ship shipu te yonge nyah phopu, hatüo pungao teman-e ngenang. Tüome iman yong yashan-a üno nyam, hatüowa hangkihpu kahta, hangkihpu, ai she iman-e nyamwante tanyam. Sha me peiye numan-e mapu kahtalan omlak ja she imante hatüo kih mongyonge tampu. Tüophei me, hatüo pinlan-a Jesu phei te woiyangki. Hüyange, hatüo Jesu imante nyüowe lei tamyange sha apa hatüo kahtalan ma nyike peilak jingne she, shapu ke making the disciples. Iman pinlan ma üno ling ngailak jingne she, imante nyüowe lei tampu hatüo ngohyangki. Hüke nyüowe leiye ngohyang phei me üno Jesu Khrista kahtalan-e ünyei ne, tüowantepu Jehudilan-e, hatüo Jehudi wanglam menge tamlak jingne she peipu hüya she Jesu te hüke taipu jingne she iman-e Roman government te yaoyangki. Roman government-e jam üno Jehudilan ngao yejaipu ne meng kema, ne pe jam Herod ngao yejaipu ne meng kema, Jehudilan-a üno Roman wanglam phei, Roman wanglam lampu phei layong kelak tüo jingne she, hatüolan mongmei tamlak jingne she Jesu-a politically hatüo kih-e, controversy ngai tamyange Jesu-a iman-e tangpe me toiyangki. Shaji hatüo pinlan-a ütinglakpu-a, tüo, Youngwanpa, taowa nang liyapoi lilak, nang yangyapoi yanglak she yongyang phei, hatüolan. Hüyangpoi üno ükan ja me kahta-a khei iman-o mongshui tüopu te, üno Jesu phei te, Jesu tangpe me takpu meimei hatüo hipak pa pinlan-a te yan taipu khei. Yanne taiyange, imante üno, yange yipu ngaolan-o ponge tamyang phei. Yange yipu ngaolan ponge tamyange, shaji Jesu Khrista yange yi teki she iman-o shing. Hüyangpoi üno, Peter hei i shimpalan-a, hatüo iman same profession, iman-e ling ngohpu nyah omlak jingne she üno Galilee yeng jingte nyih ja, hatüo pha ja iman hatüo kih ngohwante, Jesu iman shongte napning shom me haopu hatüo pungao teman jainang. Haoyange, haowante, numan hango nyah om ya, teman jamshe hahlak jingne she ngaikei she iwante, nyah hango ye om, yepho she iwante, numan yakja yikao me, ja me, sanship tüoh, she san shai wante, san nopu yokpe, hatüo kih nyah phopu, hatüowa yange yiyang peinpu, nyah phopu pungao. Jesu Peter hei Jesu nyi haopu me, nyah phopu pungao nyi ngenang. Üwangpa nyiklak, pinne nyik wante phopu. Üno shapupa, liyange yange yiyang phei me, Peter-a Jesu te yong ütinglak, ite yonge woiye kempupa, hüyangpoi üno, kahta kei jaja mepa, hei Jesu phei, hatüo jewoipu iya, liyange, yangepa yiteki hüyangpoi hango üpong man taopu khei me, nyah pho ne mo yilak ya she, i profession te mo iya üno, nyah pho ne yiyang ngohpu khei. Tüo jingne she, tüo te üno, Jesu-a, hatüo kih-e, yonge yashanpu, shaonapu, yeshekema yonge hatüo kih-e, kahnyin hatüo toi haowe tam. Haowe tamyange, iman yong yashanpu ngeyange, shotku, shotyange Jesu-e imante, Simon Peter, Jonah üha, yeshema John shu ngenang, Jonah shu ngenang, hatüo Peter ipa te. Jonah üha Simon Peter. Hatüolan khongkümpu phei nange üte shenyei she kenya. Hatüolan khongkümpu meaning, shapu ha üyingpu te, hatüo nyah phopu te yong mongmeiye yashan ngohtüohpu te, hatüolan kahtoknyu toinan, hatüo kap ompu, hatüolan khongkümpu phei shenyei she nange üte kenya, she tongwante, Youngwanpa, taowe nangte kennang. Halan me sholak kaiya, ai, meinangki. Kahwang moiman shi, she ilak kaiya she, tüo üno nyishupa me üno jamtong. Nyishupa me tongpu to, taowe nangte kennang she nange shingnang, she. Lümshupa me tongwante i mongshipu jeng, teman Bible me ngohnangpu. Üjinga, kahta ha kei ite doubt ne mengpu heiya. Na, ite Jesu te yeken she doubt ne mengpu hei, yangno, she taipu jingne she iu üjinga mongmeng. Üno, taowe nangte kennang she iwante, ai, taowe nangte kennangki. Na. Shapu, tenyih ngaipu, na yao na she, shema shekon na tan. I love you she iwante, I love you too she ipu ne meng kema mongmenglak kei no. Mongmengpu kei no. Tüokih-e, Jesu te, taowe nangte kennangki she nyi me iyang phei me üno jamtongpu jingne she lüm she janpupa mepa, Youngwanpa, nange shingnang, taowe nangte kennang she mongmeng, jangmenge i hatüo kih janyangki. Tüokhei, nyilan pao ya, ünyi halan pao ya, ünyilan u ya, ünyilan te pao ya she hatüo ngaokeng phayangki. Tüokhei hatüo iye empower mengpu, Jesuwe empower mengpu üno Jesu wong shenang, hatüo Peter wong shenang she iyange shapu kih-e, nyah iya, nyah omlak jingne she mu yiyang ngohpu te üno jamnyik ngaiyange, üno kahtoknyu te taiyange, iya pungao ümei. Jeng jeng me iya üyin mahpu hatüo Peter pungao teman-e jainang. Yeshekema ülao pinlan. I phei jamshepu James hei John lan hatüo kih teman jainang. Tüokhei hatüo shelupu te shanshailak. Yeshekema nange mongpupa business hei ling ngohyange, hatüo te mu yi, hatüo te mu yi she jipe, hatüo Kahwang nyinge tampu nying toi, hatüo linglak jingne she, Kahwange nyinge tampu, hatüo nying me yahpu ne mengkema, hatüo me mapu kahtalan yinne tamlak, nang sha hiji, hüyangpoi ülao kahtalan ma yin tamlak, hatüo shingpu jingne she, Kahwange Peter te hatüo nyinge tamyangki. Hatüo Kahwang, hatüo Jesu, tenyih teman phei yelakpa ngohnang hüyange temante hatüo kih-e, hatüo kihpu toiling tamhunang. I te kenpu ne mengkema, Kahwang te kenpu ne mengkema, Jesu te kenpu ne mengkema, teman-e yelakpa i shaoshanlak, i jingne she nanwinlak, i jingne she toilinglak, hatüo kihpu temante üno yelakpa tenyih nyinge tamyang ngohnang. Hatüo kih-e, shelu she, shanshailak jingne, shelu she mission toi linglak jingne, nying toi linglak jingne she, ipu me. Teman pumeinok, KBCM pumeinok, yeshekema, teman Konyak pangjim, Ma hangshin luwe taiteki, hangshin khawe taiteki, hatüo jingha review ne menge leihunang. Taowa hami pastor introduce ne mengpu ke, tening hei mission secretary ne, tening hatüo mission yekao me, hatüo ke mengpu ngohnang, meiyange, hatüo mission me experience ne she ma hatüo ülu te man taipu ngohnang hüyangpoi sha tao observe ne mengpu. Hangke kem tai ha she leiwante tao nge okpu ütam hatüo ke ngohnang. Hatüo pumeinok-a, ishekema pangjim ma, temante ülao hango yenang hüyangpoi, temante empower ne mengpu-a. Hatüo Khrista püm jane teman ship jim me anglak, hüyange hatüo teman ship jimpu, hatüo kaiye, üno kahtoknyu te, i saki ne menglak. Hamipu lai me ipu ke, Jerusalem me, Judea me, Samaria me, hüyange kahtoknyu üsuk ngoiye, hatüo ke i saki ne menglak, hatüo ke temante phayang ngohnang. Tüokhei Jerusalem, hatüowa teman ngohpu nyoi. Judea, hatüowa teman ngohpu wankon. Hüyange Samaria, hatüowa teman yupi, sha numan-e lingnangpu Leinong hei Wokha area me lingpu hatüo. Hüyange to the end of the world, kahtoknyu üsuk ngoiye, man ngoipulan tangte ngoilak, hatüo ke teman taiha. Shepu hatüowa teman-e hangshin tainangki, hatüo teman-e leiha. Konyak pangjim as a whole, leiwante. Eastern yekao me Konyak, Eastern Konyak, hatüo sheyange sha pangjim lingtepu, hüyange iman-a sha Christian ne meng sho ngohnang. Hüyangpoi, hatüolan next mepu Leinong, hatüolan-a sha-o mengpu wanglam me, hatüo ke tangkhao, hatüo hüke hei ngohnang. Man ja man lon ok, yeshekema, üpong man tüo ok. Pa jai phongkong-a hatüo Leinong te tane ipu ngohnang. Üno Arunachal yekao me shapu ke wanjopa sha pong tepu. Hüyangpoi Baptist Christian yejepa yonge iman-a nyet üpat-e wanjo-a hüke ngohnangpu. Üno Wokha area, küm yekao me, tao man mengpu ngohpu, hatüo me KBCM yakpa yange, yakyu yange, hatüo me jenge, hatüo ke linge tainang. Tao me sha-a üno Nokte, wanjo next me Nokte. Ütüo yekao me tangsa ngohnang, hüyange hatüo nyi tangsa hei wanjo nyipa me Nokte-a sheman ngoipu nyoi. Ine she kema Bronze Zone ngoipu nyoi-a Nokte nyoi me ngohpu namsang me ngoipu ngohnang. Hüyangpoi hatüopa hi sheshon te sha-a Christian ne man meng shopu ngohnang. Tüo jingne she teman-e tao me toi lingnang. Hüyange teman neighbor, teman hatüo yupi ne hümsak ne tawante, club sak wante-o ngi ngohpu hatüo ahamlan, hatüolante toi yelingpe, mission toi yelingpe, wangpeng nang jange lenyang phei, hüyangpoi sha-a teman üjeng apu Assam me toi ling wangnang. Hüyange tüote Assam Enajori Mission sheyange iman, hatüo Enajori-o iman-e phapu. Hatüo peaceful, peace ne me tüo chingmei ngaolan ponge tamlak tüopa lam me, hatüo ke Assam Border Mission she yejepa Assam Enajori Mission she ipha, sheyange, hatüo ke minyange sha-a tüo jeng apu toi linge kongwangnang. Hüyange, hamipu Indo-Bhutan she iyange, shonshipu te, Bhutan ümong te meiyange ye-ong okpu yang, tüo jingne she, Bethel Mission she janya kha, sheyange, Bethel Mission sheyange, Jamuji Valley me Reverend Machen woiyange, hatüo ke teman-e, pumeinok wok ngoiya, ükongwang yang ngohnang. Hüyange hatüowa West Bengal ne menglak. Hüyange West Bengal me teman missionary lan ütam Kolkata yekao me sha IMB lan phei partnership yahyange hatüo ke-e ngohnang, hüyangpoi ütip lingyange, pumeinok lingyang ngohpa shapu ke, hatüo Jamuji Valley me, hatüo ke Bhutan yekeng mong me, hatüo ke ngohnang. Üno national, sha India mong me teman mission te leiwante, shapu ke India city lan ütam me Konyak chaplain ne shonpu. Chaplain, hatüo iman teman Naga kahtalan te, yeshingema English speaking kahtalan ütam te, hatüo ke chaplain toi linglak jingne she shonpu kahta peli ngoi ngohnang. Hüyange, shapu ke Nokte wanjo te üjinga teman-e hatüo toi lingnang. International mission me meiyange mannang, teman jatnyu hisap me, hamipu, teman phei shipshi, iya Mongolia, China kaiyange Mongolia she üno map üyong ja ngohnangpu, hatüo nyoi me, i sha hayang kahta ja. Üno Thailand me, kahta peli ngoiye ngohnang, Laos me kahta nyi ngohnang, Indonesia me kahta nyi ngohnang, shekon-e ta nyi, oje Anglem hei Tingpaiya le nyi, üno Nepal me kahta nga ja ju ngohnang, üno Bhutan me teman-e sponsor ne mengyange, iman local kahta ja hei ngohnang. Tüome teman-e, tüo Konyak pangjim me, KBCM me, teman-e lingpu toiya sha halan hei ngohnang. Hüyange, shapu kih-e teman UP me lingpu, Leinung hei Wakka area hei, shapu Nokti area me hatüo lingpu khongkümpu sheyange, hatüolan to cross cultural. Teman ngao me yejipe shema teman tüo Mon district mong me yenangpu khei cross cultural ja iha she iwante, cultural mission shonpu ne teman-e 60 above ngohnangpu. 60 phei üjing anyaiye 64, 65 nan jing hüke ngohnangpu. Tüo jingne NMM missionary, NMM mission director, Libok, Muba Tumi Shimba. I ipu-a second to ao ne-a, tüo head counting me, missionary head counting. Missionary lan shangtoi ipu me second to ao ne-a Konyak ngailak yang. She i hüke comments ne mengpu ate. Hüyangpoi, shapu kih-e, international missionary ülao ülao kante shonpu hatüopa man ok teman-e. Hüyangpoi, teman shangshangpu shapu kih UP me, Burma me, üno, hatüo Arunachal me, üno Assam kahji me. Shengoh tüopu te tüo shangtoi ipu, shangtoi pangpu yang. Hüyangpoi quality hisap me, yeshekema shapu kih-e, international missionary she iwante ütingpa, tüo international missionary, hatüowa teman-e man meyange, mannangpu ngohnang. Tüo jingne she teman-e yelakpe yoplak, üno yelakpa üno wongnange yonglak hatüo kih ngohnang. Konyak jingne she, Kahwange, hatüo strategic place me, hatüo yongpu lampong ja me ange tampu, ülao Naga-o Christian me khongkümpu mengtepu, tüo yo me üno, tüo Nagaland map me north yeka me, north east yeka me, Mon district ngohnang, hatüo me Konyak ngohnang. Hüyange tüo me temante opportunity ja, Kahwange ülam ja epe tampu hatüo jeng tüo ikenang. Mon district-a shapu kih-e, ülam lili me sheshonpulan, tokphei yaphan me ngohpulan she teman inang. Hüyangpoi mission point of view me leiwante, yongpu wongpong ne mengpu nyoi ja me temante angnangpu. East yeka me shapu kih-e Myanmar ngohnang. Myanmar kaiyange teman-e Laos te tai oklak, Thailand te tai oklak, Vietnam te ngoi oklak, Cambodia te ngoi oklak, hüyange Indonesia, hatüo ngoi oklak. Hatüo East yeka me temante nyikpu, hatüo ngohnang. Hongnyihpu shapu Bangkok me teman consultation shot wante, Indo-China Mission jingne she consultation shot ha. She itepa tao taipu-a, India hei China jeng ngao ne ipa ya she taipu. Indo-China she iwante. Hüyange hatüo me shinghei manpalan ütampa shingtei ngohnok. Hüyangpoi taowa tüo nyih hei shingpu. Indo-China she ipu hatüo term jonpu-a, Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia, üno part of Indonesia. Hatüo region te Indo-China she menyahpu yang. INDOCHINA, hatüo one word ne, Indo-China. Te India hei China nyipa me, hatüo nyi influence pa me ngohpulante nyikpu ne, hatüo First, Second World War hatüo hipak me term phapu hatüo nang. Tüo jingne, hatüo me man ngoipulan, unreached people group, UPG she nyiknang ja hatüo Assam, hatüo shapu mission term me UPG shepu ne mengkema unreached people group. Hatüolan ma ngohpu yang. Tüo jingne she hatüo te temante nyikyang ngohnang. Hatüo te teman tailak ngohnang. West yeka me, temante hinyip yeka me, she ipu ne mengkema India ngohnang, yongyongpu India ngohnang, hüyange most unreached group of people, hatüowa India, world me India me shepangnang. Shapu kih-e Christian ne man mengpulan. Ülao foreign yam ngohlak yeje, ülao visa yam ngohlak yeje, hüyangpoi India mo shaoshanlak hatüo kihpu ma ngohnang. Nepal me ngohnang. Üno Bhutan, teman-e attempt ne meng shipu sha-a ümong te meimeiye man ong okpu hatüo Bhutan ngohnang. Hüyange Tibet ngohnang. Üno Sikkim ngohnang. Teman phei North East state yo mo ja ne om ham shipu te iman-a man meng okpu. Bangladesh, hatüo kihpu ngohnang. Tüokhei hatüowa temante kahshao üyong ja. Hüyange lepu ja me mission consultation Siliguri me ngohwante, Shapu West Bengal Siliguri, Chicken Neck, hatüo me ngohwante, taowa Dibrugarh mepu Bagdogra te, khanda mong ja me, yong meiye, tüoke ngoi taipu. Hüyangpoi, Dimapur mepu tapulan-a, Kolkata te tayang nakshih üno, Bagdogra te yelak ngaipu. Tüo imante yonge lamlaopu. Hüyangpoi temante Dibrugarh Airport yong opu, hatüo mepu Dibrugarh te lailak jingne she, 2.5 hours, üno, hatüo pulak jingne she, khanda ja me, Bagdogra ngoipu, Siliguri. Hatüo kih-e, teman jingne she yongpu, hatüo, üno ngainyam nyih. Hatüo Dibrugarh Airport mepu, shema Jorhat Airport mepu, aope China phei connectivity ngohlak kei, hatüo China yekao te, Kunming yekao te, connectivity ngohpu ne mengkema, Bangalore te pupu phei, yeshema Mumbai te hatüo mepu pupu phei-a, shapu China te pupu hatüo sho-oklak. Tüokhei, hatüo kihpu strategic point me teman Konyak te place ne mengyang ngohnang. Teman North yekao me shapu ke Arunachal, menge man shopu, Christian wanglam man pei shopu, Christian ngaolan man pei shopu, ma ngohnang, üno hatüo üja kai, shekaipu ne mengkema Yunnan Province, shapu China, teman phei lili pipulan. Muwang teman tawante khamshupu, yeshekema yang yaopu, angai, wongli hahpu, shinik hahpu, hatüo teman-e, tüo KU president pa teman tawante nge tüopu. Hatüolan teman phei ngohnang. Yonge hatüo, ülaopa lam me Kolkata mepu, Bangkok te, hatüo mepu Kunming te she pu yengohpe, hatüo gari lam me, Stillwell Road sheyange, hatüo jang ngohnang, hatüo gari lam me tayange, teman mission toi linglak ngoh shipu. Hüyangpoi sha teman hatüo manling. Assam me shapu ke club pagan me ngohpalante, British ju me mo linge tüopu Christianlan ngohnangpu. Sonari me teman Dimapur tapu lam me, lamna me tangpem yongyang yongyang ngohpu mangjong ngohnang phei no. Hatüowa shapu ke British ju me mo tüo club pagan me ngohpu, hatüo Bengalilante, Christian ne meng tamyange ngohpulan ja. Hatüolante namnonangpu sha teman-e. Üno hatüolan phei ünyei solving jingne toi lingnangpu. Hüyangpoi, üno ja, step ja, ünyei shelu she, hamipu, Kahwang ngao ipu ke, shelu she tailak-a Ahom, ütingpa Ahomlante teman-e, tüo pungao ümei ponge tamlak hatüo ngohnangki. Iman wanglam me, Ahom wanglam me hüke ngoh tüopu te, hatüo Bongalilan-e lingpu, pumeinok te, hatüo yopnok te, Ahom kahta, monglip yahpu yongpu yang. Yoplak jingne. Na, yeshekema Brahmin kahta, hatüo te yongpu yang. Tüo jingne, hatüolan to mission ünyei üno teman-e san shelu she shaipu ke linglak ngohnangki. She hüke nge oknang. Hüke teman-e, wanghi ongjing hei teman UP, teman chingshim hatüo shopu ne mengkema, teman-e üno sha West jikao no, nohoi, temante Christianity pha tampulan, yeshekema Christianity ngaipu üjong, hatüo Jerusalem te nohoi, teman-e konyaolak jingne she yilak, hatüo kihpu Kahwange temante nyikyang ngohnang. Tüo jingne she hem ja me teman lokyangki. Hi ong jatlan hi nyip ngoiye kon yilak, yaha wanpan lam jaowe. Tüo jingne kahtalan, Konyak kahtalan te, Naga kahtalan temante nyikpu-a, hatüo yikengpong me, yongpu, shapu ke lampong me, temante ange tampu-a, hatüo jayikao tu nyüolak, jayikao tu nyüolak, üno kon yiyange, üno hi nyip yikao te. Christianity jalon ne, shaji iman-a mih te pha shoyange, pungao ümei sha üno yamtüoh yetüopa, yeshekema iman yo me, chingmei yenangpe, hatüo kih-e ngai taipu. Tüo te teman leiyange, teman, tenyih teman jin me yeje yapoi, teman huha phei naowe, hatüolante pungao ümei leiye tam phalak ngohnang. Tüokhei Kahwange temante hatüo nyinge tamyang ngohnang. Tüokhei tenyih teman-e, hatüo shelu she, shekhao she, mission toi ling ha she ipu ne mengkema hanghi hanghi linglak, teman hatüo jam leiya. Capacity building, hami numan-e, theological students lante sponsor ne mengpu, hatüo nge yong mongmei tainang. Üno tüolan yo me cross cultural mission, hatüo cross cultural mission nyüolak jingne she-o kahta te sponsor ne mengkei. Graduate ne mengyange, tüo sha secular me hei unemployment youth ngaipu yeji. Hüyangpoi theology nyüopu mo, educated unemployment youth ta ma ngainangki. BD nyüo shoyange, MTh nyüo shoyange, üno shapa doctorate nyüo wangnang, tüo linglak toishao yetüopa hatüo kih ma ngohnangki. Tüo jingne, hatüo placement tüolak jingne she-a üno particular specific nyüolak wongpong. Tüo jingne missionary ne taihupulante cross cultural training nyüolak jingne she yelakpe sponsor ne mengkei. Hüyange hatüo encourage ne mengkei. Hüyange hatüo me ngoh shupu naoya naoshelan yeshekema theological students lan yeshekema ülao profession me graduate ne mengyang ngohpulan, missionary ne taihupu ne mengkema, hatüo cross cultural missionary ya, hatüo nyüokei, üno, ünyei ne, iman, teman tailaklan, hatüolan ngao man ne ngang ha. Üno, hongnyih-o tao Dimapur me KTA jamwante, China ngao nyüolak kahta ütam ngaiku she wante sha ngoi ao man ngai. Tüokhei, hatüo kih secular graduate ne jia, üno, theological graduate ne jia, China ngao manpu ne meng, nyüopu ne mengkema, missionary ne meng oklak, business kahta ne meng oklak, ülao lai-o nyüo oklak, tüo jingne she, hatüo ülam tüo tepu, shapu kih, Yunnan Normal University, tüote toman peitüohpu ja, hüyange iman jing, iman authority phei haowante, numan-e China pungao shinghupu ne mengkema China ngao man ya shepu yang. Teman-e toman jing pungao-a shinghunangki. Shepu te, tüopu te, teman-e documents lili khongkümpu-a China ngao me ngohnangpu, lai-a China ngao me nyannangpu, tüokhei hatüo shinglak jingne she China ngao man ya. Hatüo man ne she ma toman-e numante sponsor ne menglak kei she ipu hatüo lam tüo tepu. Tüo jingne she sha-ao yelakpe inangpu, hatüo kih-e China ngao manhupalan ngohpu ne mengkema, hatüo nyüolak jingne she ikei. Hatüowa, tenyihpu kahtoknyu mepa, global business, hatüo me, mih ngao manpu, mih wanglam shingpu, hatüowa, hango loss yenang ja. Missionary sha ne tailak jingne she ipu je. Tüolan yo mepu missionary ne tailak, jonlak kei. Hüyangpoi üno, kahtoknyu oklak jingne she, hatüo China ngao manhupu ne man kei. Üno, Japanese ngao manhu kema, üno teman-e lengpu, Korea ngao manhu yapu man kei. Hatüowa teman-e, shapu kih-e, shemin lam phe me, jonlak ngao ne menglak ja she, jinlalante hatüo henge tamnang. Financial capacity. Üwangne vision ngohlak pongpong mission toi lingne kema, vision. Teman hanghi linghunangki, ampu kan me hanghi linghunangki, hatüo vision ngohlak. Hüyange tüo tang me, tüo financial capacity. Teman me ngin ngohlak pongpong. Ngin ngohyange, hango vision yenangpu ne mengkema, hatüo ngin-a, jone sholak ja hengpoi, ülek meiye, yengai kelak. Tüo jingne she üwangne, teman hanghi linglak shi, hatüo mission and vision. Hatüo ngohyange, tüo me ngin, sai jemyange, üno hatüo te ngin winpu ne mengkema, teman-e winpu, teman-e shaipu, hatüo üli jajang jane, yemengpe ngailak she, tüopa lam me, monghüm me tainang. Vision jeng iwante, teningpu-a shapu kih hanghi linge tüonangki hatüo linglak. Hüme ngaiwang me peiye 2027 me peiye linglak jingne she ju tai taipu ja ngohnangki, shapu pastor hei, pastor-o omyange mission chairman hei secretary lan-o laikei 25 hei 26, 24 hei 25. Hatüo August me teman phei mission consultation, mission seminar sholak ja mission center me. Tüokhei tüo me shengha ma. Hüyangpoi sha teman-e taiwa shapu kih neighbor, teman jing UP lan. Tüote Eastern Leinung me hanghi linglak, üno Leinung kayange Shanlan ngohnangpu Shan. American missionary lan ongpu-a hatüo Shanlan te pungao ümei pong tamlak jingne she ongshipu te, hatüolan te, hatüo me, yokpu jingne she iman yipu, yiyange, Aham kahji me ngohyange, phaotang kahtalan teman phei ngohhupu jingne she üno shapu Namsang te ongyange, Namsang te, hatüowa Phom Namsang yejepu shapu nokte. Hatüo te pungao ma Konyak Naga she nyanyang ngohnangpu. Hatüo gospel üli-a, hatüo me ange tüopu khei. Üno tüophei me, üno tüophei me ongpupa, Doctor Clark ongpu yang. Hatüo iya, Sibsagar me ngohyange Aolan phei connect ne mengyange, teman-a hatüo through me hei tüopu yang. Üwangpa first attempt, tüo me teman. Tüo jingne, hatüo Shanlan to, Shanlan te gospel pha tamlak hatüo teman paki ngohnangpu. Iman te peiha shepu gospel-a Naga yahyang ngohnangpu. Hüyange hatüo Shanlan te, üno hatüo kaiyange hami tao ipu hatüo China ngoiye, shekema Thailand ngoiye, tailak hatüo teman me, hatüo Kahwange tangshao ngohnangpu, Kahwang phei. Tüo jingne she, tüo kih linglak, Aham ye kao me, hamipu kih-e, Ahomlan, ütingpa Ahomlan, hatüolan te target ne menglak, hatüo tainang. Nyishupa me, 1995 Konyak Bangjüm resolution me, Yunnan province, hatüo me mission toiling ha, sheyange hatüo nyanyang ngohnangpu resolution me. Hüyange hamipu kih-e, gospel-a teman-e American missionary lan-e, ütaolan te China te pha ha shepu, teman te pha te oyang, tüokhei, hatüo ngohpu khei, teman-e mission toiling ha, sheyange faith mission, she min no hei iyange, hatüo ke 1995 me nyanyang ngohpu, hatüo ülong manlai. Teman phei pajei shapa, ja me taiyange angshipu te, lockdown no shupu, üno i mepu visa-o sho taipu jingne she, sha-a yeyang ngohnang. Tüo jingne she, teman ütao kente tailak, hatüo, teman jeinao, teman lili pipipu, hatüolan phei, tüo gospel share ne meng ha shepu, teman hatüo man share ok. Tüo jingne she hatüo kihpu toi linglak she, ngao-a ükong wangyang ngohnangki. International mission lan phei ngaoyang ngohnangki. Tüokhei hatüo China mission-a ngaiwang-a ükong wanglak jingne she teman moilan-e yoppu me jamkei üno shemen lam phei me hatüo kih-e, Kohima lan-o hongyi tao tawante, Kohima Mission Seminar tawante, iman-o meitam yaha ma she ipu-e. Üno KBCM-o tüo kihpu me, yongpu meitam üyong yahlak she monghümnang. Hüyange Himalayan Mission sheyange, tüo yekao me, shapu teman-e yokpe angpu Bhutan te, Nepal te, üno Ladakh ngoiye, toi linglak jingne she, hatüo Himalayan Mission she, ja ükong wang ha she tainangki. Tüokhei Siliguri me, hami tao ipu Chicken Neck, hatüo nyoi me, teman Konyak Bangjüm me, site saklak jingne she ngao shotepu, half payment phatepu. Hüyange, teman Bangjüm jim yang phei me, January me tayange, final. Hüyange me, hatüo me nokjing ja sakyange, tüo me missionary training center eplak, üno vocational training. Hatüo mepu public nyuha te, yak toi lingpu, yesheke ma hangai hangai hatüo nyüo tamyange, Christian ne menge tamlak jingne, missionary ne menge tamlak jingne she, hatüo Chicken Neck nyoi me, aoha ing shipu ne weang tüo India map me leiwante, yonge shuipu nyoi ja ngohnangpu hatüo, Nepal, Bhutan, tüo yekao me West Bengal, sheyange yikeng pong ma jeng ha India kahtok West Bengal, hatüo ngoh tüopu te tüo te weang. Tüo nyoi me, shemen lam phei apyi hiyi mepulan, linglei pong peipu, nyoijing ne meng tüopu te, hatüowa yonge, wongpong ne menglak yang she taipu jingne, tüo nyoi me teman-e, mission toi ja ükong wanglak jingne she temnangpu, tüo jingne, tüo te yoppu me omkei. Indonesia mission te üno yelakpa, hamipu tao ipu, Indo-China Mission, na, Indo-China Mission, hatüowa Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia, hatüo me, ütam me teman nahalan ngoh wangtepu, üno ütam country me man ngoh, tüo jingne she, hatüo mepu, kahtalan jingne, NMM me, phei taishin yange, hatüo nyoi mo teman-e meitam yaha, hatüo jingne she teman moilan-e yop tankei. Tüokhei, teman hatüo kihpu mission toi ling nepu ne mengkema, teman ütinglakpu, hatüo yonge mongjonge, linge yilak, deepening our faith and our spirituality. Hüyange tüophei me teman jamshe shippe jimyange, menya iyangpu kih-e, üjaolan shippe jimpu hatüo te ütinglakpu kahtalan ne mengha teman-a. Hatüo hami teman ipu lampulan, ngaoshong, hatüo me ngohnangpu. Üjao pu meinok, hüyange üjaolan shippe jimpu te ütinglakpu. Tüo jingne she, yoi yoi te ükhoi te, ülaopa political toi kih-e, ülaopa social toi kih yejepa, teman pu meinok-a, jane shippe jimyange, pu meinok ja me, shei yeshinyange, teman hatüo kih-e, mission toishao, hatüowa linglak. Hüyange, kahtoknyu te tailak jingne she-a, teman shaha yoklak, tüo jingne she global partnership. Ülao international mission ükhonglan phei teman-e, taishin taikangyange, linge tailak. Hatüo toi kongwangyang ngohnang. Tüo jingne she teman-e, hatüo toishao okpung yelak jingne she, yelakpa üno yop me jamkei. Hüyange, Christian jali-e, Christian ne mengyangpu khei, mapu kahtalan-e sponsor ne mengpu, yeshekema, contribution phapu ngeyange mongmeinang. Yelakpa üno, yelakpa hatüo pu meinok, wongnange tamlak jingne, hatüo teman pu meinok-a mission pu meinok ne menglak jingne she, teman moilan yakjim kümnak shi, teman moilan mongjam kümnak shi, hatüo toishao-a oklak. Hüyange hatüo mission, kahta ma omlak jingne she, shanshailak, hatüo mission board, BOAT, yenglen. Hatüo mission nyingtoi yenglen. Hatüo te teman moilan, hatüo kih-e mongjonge yongkei, hüyange hatüo me teman moilan-e meitam yaha. Hüyange hami ipu kih-e, ülaolan kahtoknyu-a jaki jaki-e, phi ilangpu, oke shangpu hatüo ngohnok, hüyangpoi Konyak jingne, üno teman Mon kahtalan jingne she, hatüo yongpu lampong strategic place me Kahwange ange tampu hatüowa mission toishao jingne she, ange tampu yang she teman-e taiha, hüyange teman moilan-e, yoiyoi shange, yoppu me, wongnangpalan-e yoppu me, phapalan-e phapu me, jutai ngohpalan-e jutai me sheyange hatüo Kahwang nyingtoi ya yelakpe wongnange ling taiha-o she, taishengpu ngaolan, Kahwang ngao me yaphanyange, jaine tamnang, jaipalan üsheite Kahwang moiman shi. Kahwang ne minyong phanang. Kahwang ngao yah peilak jingne she, sir te mongham me, bumeinok ünying tampu ki yonge wange ngoiye moiman-e, ünyene teman tampu jingne minyong phanang. Ünyene tenyih teman kemnang, hüyange shelu she lingha. Shepe sapu phei kenpu phei lingha she sapnyikpu yong mei teman yangki. Yelakpe jamshe ke linglak jingne, KBCM teman-o, ngangha-o she pao hatüo jai tamnang. Kahwang müktishiwa tamme moilan jamshe hemlok-e shoha, taitam lili wange ngoiye. Hymn ipu 152, hymn number 152, 152 epkei. Hymn number 152, Mahpulan Yin Yetüoh. Epsho kema moilan jamshe yonge i müktishiwa tamha. Moilan shot ha. Yoplak jingne ngaomük ja nyi kahtaman nang, hatüo shong me. Tenyih, ünyei ne, Bumeinok nyih it calendar me, 2026 wangpeng me yahlak jingne mission taitam yop ütanpu, hatmong me linge peiye, ünyei ne, meya combined service yah, hüyange tenyih she yonge wange ngoi moiman shopu jingne Kahwang ne minyong pha ha. Hüyange tüophei jamshe, tenyih ünyei ne, yelakpe, Bumeinok-e monghümpu phei, aoshin aoyinte meitam phayangki, moilan ao yeshaipe, yoi te phapu meitam khakshu yah-e, i müktishiwa tamme, tampu jingne yelakpe Kahwang ne minyong pha ha. Hüyange tenyih, ünyei ne shepe jimpu tangme, teman phei shaoshanpa kaiye, tenyih teman kemnang. Hüyange shelu sheling ha. Hüyange taowa shepe shapu me kenpu me she yonge wange ngoiye tamhan tamyangki. Tüokhei hatüo ngaomük moiman phei yanne taining. Hüyange nang ahngching toijong me yoi yoi lam me meitam yahlak jingne, üyin ne mei mang pha. Hüyange jute ümei yahkei, wongpong ne mengpu yelakpe Kahwang nange lam woi pha. Hüyange tenyih jai yahpu hatüo me yaphen yange taowa ülam ja me Kahwang ahngching jingne she yelakpe meitam yahlak. Kahwange phapu üyin mei ngohwante, Kahwange phapu jute mei ngohwante, Kahwange phapu nyi-e pak mei ngohwante, taowa Kahwang ahngching jingne she ülam ja meitam yahlak she, Kahwang yelakpe üte lam woi pha jute yahkei she, yelakpe Kahwang mepu teman-e shüpshe yelakpe yu ha. Hüyange taitam wang ngoi shopu jin minyong pha ha. Moilan jam ship toishaolak, üküm ne yelakpe amen she, moiman, üyin she ne yahlak jingne, taowa nyiyongpa te yoppe tonan phengnang. Moilan jam ship pha. Jao hüyange yin Kahwang. Jaopa tapa Youngwanpa Kahwang. KBCM 2026 Mission Week taitam yonge shime yamapu phei, Kahwang nang ngao me wange ngoiye, sapnyikpe üyong phei, shaolinne tampu jingne she, üyin Kahwang nangte minyongpu phanang. Hüyange, yelakpe, hatüopa bumeinok nyingtoi me yayongpu, hüyange moilan-e meitam yahpu bumeinok members lante menglak. Hatüo ngaomük, konnyüo ngaolaipa-e, namno tamme üying tamyangki. Hüyange hemlok hemleipulan-e, yoppe kümpulan-e, tenyih tomante ministry namno tamyangki. Hatüo tangme, ünyei ne wangdang Kahwang, wangpeng jamong, hüyange tüotok te, mission toilingpu me, mannga üla, hüyange wangwoi shokyange lingpu kih-e, bumeinok yaha me kemne tampha. Taitam mei jingne, wangdang Kahwang nangte minyong pha. Yane tai me, moilan noksa phongjong te, mission nyingtoi mepu ngaolan ümei, moiman phei, yoi noksa phongjong te, ünok ne tampha she, yanyipa Jesu Khrista phan pha yopnang. Tüolan-e shaopa nang mong-e yeo. Amen.